Ampeu Alhou kimthe kile cheghive kimi kümtsü lo. Nimpeu Jisü kikimiye lo kiqipe thapesü kümtsü lo küsajulu ani. Ninguno hi akha kiniu shighi eschatology tugha khani shena. Alhou tsa chilusüsü ighikeu ishi hi apungu ashikholo. Küpülümi khijino, akinshana mnemghi shipu, sünaghi Alhou tsa, aghunlo ghului lulne pena, mnemghi cheghiva kena Alhou nung kümtsü kümgha tsüpeni. Alhou tsa ishi pisüne, ni nethina Ampeu lo juni leshe akikia khenum kukthula ino ishi pisüni. Ono khuku ghalo ayekipe lakhi lo iqa ani keno. Olo inajuku ani, julo, aqemnhe thino, pana Ampeu lo, pana Ampeu ulo jupuku aketoi. Aqelimi nhe thino, pana Ampeliu ulo jupuku aketoi. Pana ningu shou kime khitsümo ke kutolo, ni nhe thino, Ampeu ni lhoulau jupuku ne. Ninguno chighi akeu ye. Ni kükümsü nimlo nimheti kümtsü Ampeu kilo jupuku no. Kükümgha ghilnu ighani. Ampeu Alhou no ikopele cheghi pe akeu ye, pau kikime vechono ke. Hile leshe akhenum kukthuna pike toi, aqemno pana Ampeu ulo. Kiu tsüqhüpe ankena, pana avehu pusha kiu pa Ampeu ulo anke paye, pa nhesü qhümo. Pa nhesü qhümo no, pa vehu pushi tsüpene, pa kime tsüpene, jupuku aketoi. Aqelimna, pana Ampeliu lo, liu la jupu liu la avehu pusha kiu hu. Li tsüpene, anhesü qhümo no, buka putsa, la ju khi kelo. Pa vehupu, li vehupu shiluketoi. Isina, ningu shilo vehupu ghenguno, ni kimiji ghenguno ighamoe. Kemu ni ghungulo ningu lolo, ni vehupu ghenguno, ayeghi pu khivekethiu, amhighi ghilunikiu, kimiji ghenguno mighane. Eno isina ye, Alhou qeu, niu pasi niu khuvechono, ningu lo jine kutoane. Akighi sheno phukuthono, ningu lo jine kutoane. Obohu, okükümsü omlo kini, khakhilono, mghalunki oghili kutolo. Aghulu bala iqanke, aghulu lupa, nthemghi kutokoi, belho pini pepa nkemu, nono, chunki nono khashino nkesü chuno nkecho. Ikeu o umtheve, o kipave, tsakütsali qapu, agha ki qishi. Libe kini kümlü kivi belho pepa kiu ye. Agha qishi ilhono agha piqilono. Aghungulono angulho. Alo piqiloghi kükümgha imke olkhenono ighiluno inke. Okhuna ye nono keluno inke. Ikeu nim kümsü nimlo pini puna nighili kutono. Aghungu bala iqanulo. Ighinkeu kugha kütha eno lhokta ipene. Akükütsü kümtsü apipi topi kütsa chemoe. Ikemu atusho kiqina niu beriqono. Ave pusha akeu kiqina Alhou no ni kümgha tsüno loje achine. Ike eschatology, Alhou tsa ipu kugha küsa jeghi keu lo ashekha tsala lo kishive nengena. Ku yesü namo, ku scientist namo. Tipuhu. Source tipaqo hu. Ni tsükulu pukha ke kemu Alhou tsa Bible lo likhi anke. Kina aküpülü shiani. Ni khomi kümtsü mghalu anke. Eno isinaghi mghalu peni shiani. Ighinkeu kugha kütha lo Alhou tsa no pike no ni ampe athono hi athono Alhou sasü puthugho no kugha kütha lo puthugho ni pike. Ayeghi ipu lo kütami no osüqo shi puthugho vetsüne, otikha puthugho tsüne, aka kini ajo aje, ni ghenguno puthugho kemi no ni zü shi kemu. Alhou no zülo kugha kütha ye, nono ino puthugho ni kutoani. Eno nono ino ishi ikuile gha kiu ye, lhokta ghenguno ighi ankecho. Ikeu, o lhokta mheghi ighi akeu lo, ighini mighi süsü ighi akeu lo, isinaghi, o ghenguno kükümgha kulo tsala shilpenke, o kusane, aghungu ghulu lupalo, Alhou kükümgha, Alhou tsa küxüpu tsa shilunkeu lo o kusane, o ghili kutono, o kükümsü omlo khakheno, Ampeu Alhou mla peni shiani, ya kimthe a, ya Alhou no pau timiqo aghuno chukupulo ji tsükeu ake. Nono ngo akeu aye akimthe ake. Eno hile Ampeu Alhou nguno ningu gholo ngo ani. Sina ningu kümgha sine kutoani. Ikihu Alo kivi kije lono pa ye akughushu, pa je sü kheküzü. Aje küdau tsümo keu, akughushu aje kipi kümtsü Nimpeu ni Lhou tsüküzü ke. Peküsü 4:12 lono shipe. Panoqo no iqha ighopi. Aküka la akini alokütsü akumto, agigihu, ajekipi, eno shekikhe ye ambedi khughi khivekeno, pano ithulu küzei. Tileno kungha eno ayeghi lo ayeghi qhou, eno azüghi lo lhokhu jeli kümtsü no pikeu inochilu. Küka lakhi lo iqa akeu, eno ambedi lau pulhapuju, eno alholo shekikhe, eno agigihu ajekipi, eno akumto apelo. Ningu mlo kilono agigihu akiqhiu pesü Nimpeu ni Lhou tsüghi. Ningu pahu thupam lani. Shikimthi keu pesü Ampeu Alhou tsüni. Atosho dolo kea ye kha kikili vecheono, shikipivi ki aphu nye pam kha nani. Amlo kagta pushani. Ashaghi lo Alhou no niso tsüke shikimthi keu Alhou tsüni. Hile mlanke, Alhou mlanke. Oulu tümlo kükümsü pikhe pulo aghili kutono, küküma aghili penke Alhou vla ngwa khulo. Aküpüla kimi kümtsü ghenguno nikhune. Nigholo cheghin shepinamu aküsülpala amlo itapini. Ighono shikipila ju wukhe kemi ani, ningu kighin lo panongu kümsü tsüni. Ni küpü hipu tokulu shilpenke Alhou ngu küsü ningu kümtsü aqo shi uktu kighin shilveni lo. Hallelujah, akimthe. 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 Ajukuva ajukipi no chito akeu. Aküzü küka thekhive-keu. Akithe thekhive-keu Lhou. Xüchile thekhive-keu Lhou. Lhokta meghi tsüchekeu Lhou. Akughushu kükau agigihu, akughushu. Eno shikimthi keu pesü okupile ghani. O Ampeu Lhou. Ninguno ile ozülo, omsa khokoshi ogihu ghi, okupile ghani. Ojekipi pshilo, okughushu jekipi, okumto Alhou kubuju lono, Alhou kubuju kutolo achepilo, Alhou she, hallelujah. Niu timi asa tsügholo kha akimi, pütüta khü pakelo chekelo no ningu süso tsüno. Akimthe tügha khani hile ighi lupekeu shikimthe ani. Nono ningu kükümsü mlo shikimthe tsülo. Ni kini khakhi tsülo. Ni lolo ongo kimithe no nigholo mla tsülo. Ningu kipe kulu tsülo. Oqe onu pe ithalve tsülo. Nigholo küsü kinimi ichemi kimi kutomo ani. Aküsü zala amlo ghushi ani. Alhou no. Noeshe kipivi Lhou kepi panongu lo mla tsüpenke ni kighini pu pesü ni kho ani. Süna ningu kümla hutuni ke. Ongo kimithe gheno ningu kümtsü gholo mla tsüno. Nono nigholo akeu ni pelono ojuküvü küka okumto sheju puju loghi ni kümgha tsüpeni ke. Jisü jelono shikimthe veno akumto no ngwa gha ni kho ani. Amen. She. Ningu alo kivi shi Alhou akishe tsünikeu, akholeku aki 426. Aki 426. Kungu lo aje kukelo, khuya qo shikimthi saphe tsüpeni shi ningu kümtsü ningu alo. Puthono Alhou jepin no lo. Kungu lo ofuko ighakelo ado haveni, ina ketsala küvü peghi kelo. Kuwo khakulu mizu kulo hekütsü kelo, tile aje kukelo nighi süni. Kungu lo aje kukelo, kungu lo aje kukelo, kungu lo aje kukelo. Kungu lo aje kukelo ni süni. Kristo lono ti akemi na ke tutu ni nani. Tutu ke tutu kuku kusajeni. Kishe lume ke koku kukilo no kuchonuni. Tile aje kukelo ni süni. Kungu lo aje kukelo, kungu lo aje kukelo, kungu lo aje kukelo, kungu lo aje kukelo ni süni. Ampeu ghengu tsükütsü kutolo ino munani, aje kipi kimi ye kitapeni. Yemi lo kümla toveno. Akümla gho kighini, Inolin Lotoli Akhiu Lhothemi, shikimthi Deacon Ushers qo pelo igheno akümla gho pektsüluvesü penike kusani. Aliakikhi 392. Akimchi kümla gho pisi zini. Apunumpe mkupung tolo akeu lo Alhou shikimthi keu akümla gho tsüani, New Colony. Ampeu Alhou no anga kümghatsü keu ghenguno akighini laju ani. Mr. and Mrs. Zaka K. Jimomi, Jorapukhuri. Apu apunumpe tolo pekeu ghenguno shikimthi kümla gho tsüani. Alhou shikimthi. Nipu iko akithi lono aküxü shitsükeu ghenguno ishi ampe bidi tolo peke High School. Awo jel keu lo shikimthi kümla gho Alhou tsüani. Aza Tojeli High School. Akighini shiveni. Kimiye kini kupu kini no chithu akeu Alhou, Alhou akivio akiqheu. Akikeu sükümsa kümtsü ouke, shekhe shikimthi keu pesü no tsüani. Nono atsalaghi athuqudughi kümtsü akivi pesü niu shitsükhe Ampeu oshikimthe. Nono kupukuno shi ningu kümtsü küxü lo kümghatsü keu lo, ou timi küpülümqo no, akümla gho pesü omla keu, Ampeu hipau kümtsü otsa no ojina shikimthe tsü eno Ampeu nono akümla gho hipau qo ikhiltsü eno nono kümghatsü peni ke oshikimthe ani. Akimchi shi Ampeu, aküxü püxütsü kighenguno, ampe tolo keu ghenguno, eno nono kümghatsü keu ghenguno, akümla gho jeli hipau qo pesü no omla keu Ampeu nono hipau qo kümtsü ikhiltsü no, panongu kimiji nono ikhiltsü nono kümghatsü peni ke oshikimthe ani. Alhou shikimthe, ni küxü hipau achili shipe khetsü no, ni pala naghi tsala kipetsü lo ou kikimiye kutomo mighilpe, ou kükümgha kutomo ighilpe ke oshikimthe ani. Ningu lüthü lakhi pela naghi, ou kükümgha mighila keu khemlo taghi khüngyu pükapu tsa no, ami kucho laghi lo pula lo no, ami kucho shi Ampeu qheti. Aküxü hipau pekithi kitheno xülpeni ke Ampeu no ni kümghatsü, no ni kümsü mlolo müsütsü no ni pula alokütsü shilapeni ke oshikimthe ani. Akümla gho jeli hipau qo kümtsü pesü otsüve keu lo, ni küxü ghi taghi akimchi shi omla ani ke, Alhou no ikhiltsü no Ampeu tsala kipetsü lo no ni sakhi shisüpeni ke oshikimthe ani. Tichaya akümla gho hipau qo kümtsü opulo lono ikhilo no taghi hi kümtsü opulo lono peitha lono kümgha keu shilpeni mapi, shikimthi ke otsüghi Jisü jelo no apulo la jimkhu ani. Amen. Akimchi le phelpeni ke church choir qo do tsüani. Ningu ishi no le phenekuthu akeu ye, ali akikhi akheno mkuta chela akeu, papelo ipikeu tipau phenekuthu ani. She. Alhou she. Ningu ghutulakhi, ningu alana puthol veni. Alhou tsa, iningikeu, Ampeu Alhou ngukimthe pelo ningu kümtsü kükümsümlo shikimthetsü. O ipi ithatsü, shipeni ningu ghutulakhi, akighini shiluveni. Akimthe Alhou kuteheghi, au ngu shibzü nigho lakeu. Shikimthe keu eno shekhe keu kije pesü, ogizü lakhi tsüani. Isina, akimthe tagha khani, o küpülümi khijehi, akighini, aküpülü, alekiphe, sakiphe, Alhou tsa chulune shiakeu, kütsüne shiakeu, alaghi jeli lono ningu hilehi kükhana, ujiküvü shiangina, Ampeu lono ikhil sülo. Ayeghi lo ni kükümsümlo pichipuna chekeu thime jeli kümtsü nlono ikhisau vetsülo. Kukhumo keu, kidimo keu, aghoshi keu, asala kuphu, aghola shichekeu tipaqo kümtsü ikhisau vetsülo. Alhou ngukimthe, kinimi, kijemi, kushumi, kümthami, kirithimi, alokütsümi, mbomzümi kümtsü pesü lakhi shichekeu nguno. Isina, nikuko hipau lo akümla shitsüpu. Lakhi shi ningu sükchopu pesü khitsüna, otsa chilu ini lubzü. Atsülo ne migha keu lo, aghili kuto khelu kepu shighi, ningu kümgha khatsü penke. Jisü ni khakulu jeli neni khuani. Amen. Ina Purana Bazar lo ikighi tüghüla, jumla kina, ighibu ivila, ye bastü niviküno, kütsüne pulpit lo ikopa kuno tishi kulogu uve chenge. Ye, ipughi, ka kütsa nthono ku kulogu nge pa. Mtha kela ye, timi mtha kela ye, kulogu ani kashinen, kalak tausha ani kashinen ge, akhülawa. Ike kono ithu kütsünge na de ti kulogu amu bu kütsange pi tinongu ithi khava. Nye ningu church board le Doctor Vikatono alakhi mpeu ke pana alakhi pe ithakela ningu khilempa kulogu ani pi kümsü chemo. Nunke. Ningu alo he shive keu lai. Pana akivi tsa pempa kulogu ke toi ke ningu aqo mla hi ke ti. Nna pulpit le kwa pa dam lo ida ke toi. Ngo khami ningu atsam tsam he pimtha ke men simi akchu no ningu atsam ke le kono maga choi pikeu. Timi ntsai ni lukela kulogu ani kasha lo msha ani kashi ne ti. Pulpit le ku kutsa ke la nong no ti ho kutsa ngena pive thalve masa. Ningu board la ke ti. Doctor Vikatono ku kutsa pam ningu khilempa kulogu ani pi kümsü chemo ke. Ningu kümsü pa ve thalva ke lai. Ina pine sha keu ye ti kamra Newton isina ikukupu ti ningu is Dimapur ve hu pitha keu kulogu ani kashi kümsa gha sa keu lai. Ike akivi pengine, ike ningu kümsa sha ngu kuto gol zü poko akivi kithilo ulo pa te de alu keu, alu kümsü ti poko alu masa. Chilo thüghi kele ve ipu kuyo kuchou tsa peni ho zügha shan ho kütsan shikani ki tipu ta müge we. Nete ono seresi ngo khave ke. Ningu Alhou tsa eschatology akhikin dolo thi küptsai ghanke. Ikeu mthai kemi ye, vethamla kemi ye, sünye pasü ye Alhou kemko sasü ku shava kepilai shighi kümsa ghanani. O khuna ithanye, pike pive kemi gha ghiluvi. Ikemu Alhou timiqo. Alhou kemko kümtsü shikimthi. Hipaqo ina pu gha pilishulu chekeu kumo kene. Pu theology tsakü ghi pipu. Kemu timi Bible na kulo kela. Akchupa mlo longo mo ke. Ikeu khije kütsün shikangene taka lau akthe shighi pukthetu shi. Poko jukthetu shi pu kütsü shikajin. Keu Alhou kemkhu noqo eschatology takhani hipau lo, ighono, lo pini shibzü phukutho no pesa kukuho mi kütsü shikasüsü ighive tsakeno ti nongu kümtsü shikimthi, Ampeu Alhou no, nongu kümtsü kümghatsü beni. Kütsü shika kemi likhi kumo kemo, ningu Alhou kemi, niu süne pasü na sasü ningu ti, kümtsü akhua kighini shibzü, tisheno ti, aküpüghü hipau lulupeni ke, ningu tishi, kighini kile ani ishikeu. Alhou no kümtsü pe itha tsüpüzü, chilo akemighi, pe akemighi, ningu kümgha kha tsüpüzü ishi, ashe kuho shingeti, atsa tiheghi ishi pesü hukuthu tsa shighi puluani. Pikhamo keu kutomo anangini, hile hi ku tihi minute 40, keni ngo tihi minute 40 ngo khanda do, tina kushu shipüzü, pisi suhu ghaniwe. Ike atsa yeghi veho Alhou küpüghü kuthoküzü, Alhou ighono timi loküzü timi kighithi no phukhamla keu Alhou küpüghü vehu ke, hipaqo ye ningu ashilo, akighithi aloküzü lo momu hi ado tila ithulu keu do no piye pikhave mla nangini ikemu. Nongu no, kugha süsü, chilu süsü ighive keu dolo avehu izü keu aghaye, akiyelo numi ye pesü tsülo momu lüthü shighi ningu Alhou ghemqo lo, ighipüzü tipaqo, ighijulu nani, thikiphalu nani keu, tipau pesü tishi tighi lakhi pesü piluani. Ningu, thosülo kükütsü gholaqa, thosülo ningu no kütsü shika chekeu gholaqa ye, ye nongu khami vilo ithu kütsü le shika le phingele, nongu no ningu no akiviu shi kütsü shika phinge qo gha ngine. Ikemu hi ishi, ningu no hi eschatology akükütsü ghola hipaqo shiakeu hi ighono kuthoküzü. Hiye phukutho no pesü nongu kütsü akeu vehu ke, ishikeu. Hihi, Alhou tsa hipaqo ye kichimi chuqu ke. Hiye thebeive kemi chuqu, hiye alayemi chuqu ke keu. Hi akhikin dolo, ampe hipaqo lo, Alhou ghemi ye, achuqu kümka kichimi chuqu pesü ningu lo jangena epi vethalu penge theghi lakhi ishi pesü pitsani. Ningu no prophecy tsa picheni, vision tsa picheni, tungkupum tsa picheni, Alhou tsa kuchou picheni, kuthoküzü tsa picheni, theology tsa picheni ke akükütsü ghola hi kiu ningu no shisü gha yena hipaqo ye, hiye tungkup tsa kene, hipaqo ye prophecy tsa kene, hiye vision kene, Alhou tsa kuthoküzü kene, eno hiye theology qo kewe, ikeu ningu, Alhou ghemqo ghi ningu no kiu, ukaputsa lu kena, tipau lo, hihi, akhi hi kini dolo, ukaputsa no tihi paqo ningu kugha je süsü kughani. Ningu, ighono quick review. Eschatology, ningu no küpütsa süsü kughive keu tipau, kitila ide chile wo tipaqo review, shinshani. Ike sina, tihi ashe kuho tsa to ye, 75 100 kughaktha, momu kughaktha eno 60. He atsa hipau ye ti, ne ti no iqipe pani wo sütsa lo ye ti atsa kha yelai. Ike ti kuchou lo ye ti final judgment. Ashe khau kughaktha mpilu nani, te ti ningu layman hu perspective lono ikemu, Alhou tsa kiqi lo theology lo, hipau tsa ye the great white throne judgment ishi pani. The great white throne judgment. Ike ye sütsa lo ye ti 75 ti sütsa lo kije, ishi pe pa yem kije pa te ti large, big, ti thoka kümsü ningu no kije pe thabe achi yu great hipau ye ti, he Alhou kütü ye 500, Alhou ye ighono kije ke, Alhou ye 500 Alhou ye piche ye ti dono kije shi mo pu ti atsa mishi shen ye ono, 75 kughaktha eno 60 eternity. Ike ti hino ti ningu tsa to shipüzü kugha lunshani. Ike ningu no kugha süsü hi kiu izu pisi ghiva kena ti akuchopu eschatology tsa kene. Ike eschatology tipau ye ti kiu pengya. Eschatology pena pa ti kiu pengya. Ike ti Greek tsa la eschatos peni ike ti eschatos tipau ike ashekhau last and final. Ashekha. Momu ashekhau, epeni ke ti eschatology, epena pa ye ti timi khile lo, momu aye khaibo lo ashekhau tokhodo, sishe doko tipau, phukutho keu tipau pesü ti eschatology, epeni ke ti doctrine of end times. Iye ti ashekha tsala külü, ashekha tsala vehu, epeni ne, eschatology pa ye ti the end of human history. Timi küxü, timi khile tipau shekha veni keu, Ampeu Jisü no Alhou no kithimi khüpüthü veni keu, kithimi ye kilemu khüpüthü mphikene, Ampeu Jisü Kristo no alau ene. Ikemu ti atsala hipau lo ye ti ashekha tsala kütü, Jisü ighi ye ghulo kila ti kithimi akuchupu khüpüthü kha veni keu, eno Jisü Ampeu no ampe khethone, ayeghi hipau lo ighi püzü, küpülümi sasü, ayeghi hipau lo aye peni keu, kütükhübo, kiye khümo keu, aki jumo keu, asübo jumo keu, aye kipe tipau Alhou ye kipe peni keu, eno, kughaktha ashekhau timi shou, hi 75 athili no titimi kümtsü shou kugha thape puchena, atsükthe, ayeghi thelo, chelo ingi po kani yeti, eschatology definition ino sümtsau no, hipau shipe si gha ngine, yeti, hipa do ithiva ti he ningu ti, ningu kugha ighive keu ngo, ishi kugha ne shaghi akuchupu ithighi na yewa. Ike, eschatology kiqi ye ashekha tsala ghili. Ayeghi hipau lo timi xile kishekhape ni shi akeu, akukuhou eno kikimiye tiqheli grace period pangeti hi itehi ningu no kha akeu hipau lo Jisü küpülümi kuchou no khaluvekemi. Aje no küpülümi qo tsa pe amo kine. Kuchou no khaluvekemi amlü lo ampetsüni ghenguno süne saikuve ni akeu. Eno, axinemi ye ayeghi hipau lo ampetsüni ghenguno Alhou no tüghami ye kipe kholo, itikhi cheghime. Hi tino iqi pesü pe panyo, the great tribulation. Itikhi cheghime, kushukukha cheghime. Ti ighono alokhi imene shi akeu, timi xile lo aghi cheghime timi no sholumphi keu cheghime kine hene. Pa küta keu gholo lono imene shi ani. Ike ti, itikhi cheghime hipau lo Alhou no pütsa pütsa no tügha shi keu lo timi phesüveni akeu. Tithiu, Ampeu Jisü no pa kukuhou, pano süne sasü kilive no sasü ikuve keu, kithimi xüpüthupüzü kilivetsü, khaghi kemi kilivetsü, ipüzü kithimi no ti resurrection ipi ani, küxümi no glorified body ishi pi ani, kughono xüchile püthü ipi ningu no kuchou ye süle ithulu yeno tiye kithimi tsa pi ani ke. Küxümi ye xüchile püthü mo kene, kemti kithimi xüchile püthü angulho ye thichemo, aghungu ye thichemo ke, aphimpi no thive cheni ke, aphimpi xüchile püthü nkeu tsa pi ani. Ningu kutomo no atsü lo nkeu, lhokta lo nkeu, Alhou gholo xü nkeu pena pa te spiritual. Aghungu küxü tipau pani kashi, tiye ithumla pu pakta keu kuala, hipau nguno ighono pakta keu kashi kümsü cheni kemo, Alhou no xüchile püthü ni shi akeu tipau ye, niphimpi thive aghi namu, niphimpi ningu so tipau lo süchile tsüpu xüpüthü pu hi ningu atho. Itehi keu alo kütsü vetha kulu, ningu keu itehi hi atho kulu thukile lo ani keno tipau atho no, kungu lo lhokta lo Alhou gholo xüne shi akeu tsa kene. Ike ti, xüchile püthü vepüzü tishena. Kungumi sasü akiniu ide ighena, tüghami ye kipe kütsave no ampe khetoni lakhi ayeghi hipau lo Jisü ampe no ningu sasü aye penkeu millennial kingdom pi ani. Tithiu, kithimi kümtsü xüpüthüve no. Tihi ashekhau kithimi kümtsü xüpüthüve pi akeu hipau ye küpülümi tsa kumo va yene ene. Xüpüthü nkeu hipau ti kithimi ashekhau lo hepe pa akeu hipau ye te axinemi. Axine lo the akeu qo tipaqo kümtsü xüpüthüve püzü lüthü shou. Metsüghoi keu akughoshu küka lakhi kügha kütha a, the Great White Throne Judgment lono kügha tha peve no axinemi no Alhou kupuchu ghenguno amizü. Ighono atsa lo tiqo ighono particular shipe thape pa ine. Amizü ipi na pa ye ningu no help cheni kemu amizü ye kimiye mtsa lo theology lo lake of fire ishi pi ani. Lake of fire. Ike ti amizü lo vesüve nkeu eno küpülümi no atsütsü lo lhokta ghenguno Alhou gholo xücheuve nkeu ghili ke. Eternity in heaven. Tiye no ti eschatology pi ani cho. Ike, nongu ghi pukho le nima pa kümza vesüve no ngine, ningu ishi ti whole review shine shi ani ke ti tsa kanilu vepu inikü pa kene. Ike ti kano ngu koho cheni kemu ta ishi ke ti attention akhi khau tsü masa ne. Alhou ngu kimthe lo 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 pütsa tsüghi opütsa lupeni ningu kümgha khatsü peni ne. Ashekha tsa lo amchipu, ningu missionary kheve ono ti hutho no ti ningu ipo qoshiva ke. Ashekha tsa lo amchipu kuchou ye süle pe pa keu kutomo shukupu va ne. Akiniu no kümza pu itehi ningu no kha keu tiqheli lo shukupu ani, eno lakhi akini no shukupu ne shi ani cho. Shukupu khaye kene, pu lakhi kini tino shukupu mo ani ke ti, tino ningu kizü lo ani pu tishena, ashekha tsa lo ighive ne shi ani. Ike, ashekha tsa lo amchipu, kuchou ye süle, pe pa keu qo ipo qo ningu akhoto shighi no, hili confine shipa keu ye, Matthew kaku akhe 24 lo tili pe pa ani ke, hili hi pishi kikhi, atughu, amchipu, he ashekha tsa lo kupunu va kena, hiye ningu ashekha tsa lo ngwa ye kena, pimtsümshi ithuluve masa keu ye, kichile kükütsümi, kichile tungku pumi kutomo, aye khala ipe va cho. Ipu ishi aye kulu, achine ye jeli, aküpülü ghola, atsa jeli, akükütsü ghola, akukolo ilo mlai tha keu ghola, akukolo sape keu ghola, pishi kikhi ghola, deception kutomo, Khristomi kukolo aye khala ipe va ne. Alo kütsü shimzü tipaqo dolo ithi kütsü ta shilumo pena pa ningu pishi khive akeu ike tihi, ningu no ithulu akeu kichile kükütsü, kichile tungku pumi, hihi, aya, pishi kikhi hipaqo vecheo no ti süghi akeu ike tihi, ningu ithulu ani cho. Apostasy pena pa hiye, aküpülü pheve keu, aküpülü no iqe süsü ve keu, aküpülü tüzü ve keu, aküpülü aghi khü kha ve keu, aghungu kükha, aküpülü kha, mi kucho khit pola, küvü kha ve püzü iqe süsü ve pu, pano gholau no khü ve, pano gholau no piu ve, pano gholau no kümsü ve, pano gholau no aküpülü pe pheu ve, pano gholau no ilo akukolo iqau ve, ampim shu ve te apostasy pi ani cho. Cho, kedi heti, ashekhau tsala mchipu kene. Ashekhau tsala mchipu kene. ghishighi. Ayekha lo ghishighi shiakeu. Aghakhu lakhi no lakhi le, aghakhu lakhi no lakhi kütsa, eno aghakhu no aghakhu dolo tishi tipaqo kümpikile kümkhükile akeu, ninguno chilani tihi shikupuani. Tipau shilono, pükhümi ye ighikeu, aküsü lo küsa, HIV AIDS, dengue, smallpox, chikungunya, hepatitis, COVID-19, ite kukela kukela la, ai conjunctivitis, conjunctivitis ye kukela aküsü lo küsa, püsa küsü lo küsa na kümza pu, ayekha lo equation pu tipau gholo no, ayeghi kütha, ayeghi kütha kümza pu, tishi ighani, azü no tipau shipüsavai, ami no tipau shipüsavai, iteghi ayekha khami azü no imi ani, iteghi ayekha khami ami ghasü mla püzü nani, iteghi ayekha khami ayeghi itha püzü kütsa kungu keu tipaqo shipesü ani, cholai. Ike ti hi toi keu sütsa süli kuno ti ninguno chilu thuvengeno, ninguno khighi kela chimla keu ipaqo chilungeno tete, ashekha sü dolo khaya kena pi ithima sa kene ningu ne, ke ti he ti ningu ishi ipaqo kümtsü chulani. Ipu itaghi timi lhoksami kutomo ipeghivena ne pani ashekha ghulo kila. Timi mkamgha kemi, panongu kumamo kemi, Alhou tsa mjo chile kemi, kuchou mjo chile kemi, panongu kümsa keu kumaye kütami na pe akeu tipau lo ilo pulo sükha mla kemi, ighono agho agho shikeu timi lhoksami kuchou mjo chile kemi tipaqo kutomo ipeghivena ne pani ke ti. Ishi ninguno pishipu asha ngu akhu, ningu simiqo aholo, nikuko holo, hula hila jupiu jupuku jupuki kela ipaqo kutomo ningu gholo küsükme pesü kha keu ithulu ani. Te kütau kumono cho, te olhoksa kumono cho, ilhoksa kumono cho, yem te ashekhau tsala la amchipu kene. Ithulu masa ke. Eno Israel shiqhepukhu vengikeu. 1947 lono Israel ye aghakhu ithulu va kena. Putime country shipu cha kena. Ipuno ite akiniu ye, he ashekha lo akütsügholo ithulu akeu ye, achineki shiqhepukhu vengikeu bancho. Kete achineki shiqhepukhu vengikeu. Achineki kütsa pesü ngo akeu tipau shiqhepukhu ve pati, ike ti, khatineki no mku khau no ti kuchugha ya panongu ti achineki shiqhevene Jerusalem lo. Ike ti Jerusalem lo khami tsü che ike latest information pesü nongu süne phone shiru kemu switch off shaghi ike ti, kemu kha ti khani kukuto lo ti, panongu ite ti Temple Mount lo ti achineki tipau shiqhepukhu. Kuengu achineki tipau lono Antichrist no ngo pu Alhou pipthane shange, ike tipau shiqheve pa masa ike ashekha tsala ghi pilo ike ti shiqhene shaya. Tipau shilono Khristomi küxü kütsa kungu keu India lo maya khala ite Khristomi ghime akeu akukuho ki kütsa kungu vesa keu kuke keti hete ashekha tsala wu amchipu kene, Ampeu Jisü no amchipu ipaqo pisisi ghipüzü ti ite ye wu ashekhau point lakhi pikeu mtsümishe Alhou tsa ayeghi khala Jisü ye kha kuluwe epi pisive kemtsa no ashekha tsala ighi nani epa ingeti. Timi mqo agholo likhi vane, Alhou tsa chimla na keu ne. Kete ashekhau ighono, mtsümishe ighono, Jisü kha kulu ke, epe aye khala, ashi süvengena, clean ashekha tsala ighini shani. Süne sa kuvekeu, rapture, hino ti taghi ta Alhou khemla kina, ningu gholo pepani, süne sa kuvengikeu, rapture, caught up, like hili, Jisü ye ayeghi lo ighimo kene, hili Jisü ye amlana, amlana, kete tinong pulo ithulu peni, hito ishivene mchok mo yem kati, shisüpe pa ke tinong pulo chulu peni ne ti, shipe pa tsa inge ti, hitoi süne sa kuvene nge pikeu. Ke ti rapture pana pa ye, hiye ti ampe tsüni tipau, amlala sa kumphi zu no ighipu, süne sa amlala kuvengikeu kene, ke ti rapture hipau, eno hiye küpülümi, küpülümi kuchou khaluve kemi, Jisü pülü che kemi, aküpülümi kuchou, akhokighemi, akümtsa kuvemi, Alhou ithive pu kha keu pana khala ke jeli thoka kümtsü la tipaqo, Jisü no, hiye ti anti, Jisü ighive kethiu küpülümi tsa kethono Old Testament lo küpülümi qo pi amo kene, atsa ithikütüta shine nye ti, atsa tipa ki qhüna pine inge tipa qhüna chuluma ti nongu la, atsa kütütü ngo akela nongu chulupini vene kene, keti hi atsa, hi rapture hipau ye küpülümi kümtsü viho kumo. Old Testament, New Testament kümtsü kulo kumo, ishi Jisü ighive kethiu khunoqo Jisü ye Ampeu ke kha kulu ke pi pülü luve keno, tipaqo thive kemi xüpüthuni, khaghi kemi kilive tsüni, sasuni tikuma cho. Inge ti, hi ti, tipaqo saluni ighingikeu. Matthias lo pi akeu ti küpükami ne ighikeu toi ighine pa kümtsü ne ithinche mo kene, sauve aghi keu la, kümtsü za kela lakhi kahave aghi pula, kümtsü loha kela lakhi kahave aghi pula, tikecho, rapture ti süne sa kuvengikeu tikene, ke ti Ampeu Jisü kutomo pepani, o ti hi, second coming, akiniu ighingikeu, ningu Jisü akiniu dele ighine pa ningu kutomo no ti hikma dolo confuse chenge li mtsümshe luve masa kene, ite hi o ningu no sholu shi akeu rapture, kono ighingena mtha. Anytime. Atsa kiviu lo aye khale vesi lo to yemsa Jisü lo ighivene shani. Ike te ti. Kai ghono kupuni shava kene, amchipu kho shikupu sighive pu ite, amchipu lakhi shikupu mono yo atsa kiviu tipau no timi kümtsü kini lo ilo khampi ke aghulo shangene. Ti thi kyancho. Ipu kütau ye shikupa ye kene shangene. Ningu no khaghi, ningu no ithulu ani chulu angene. Ike küpülümi qo kutomo masa ne. Ike, Hi ampe tsüni ashekha shike thiu no Jisü akiniu ileghi nani. Ke tiye paye, küpülümsü ne sasü ikuve ke qo ngo kungu msasü ileghi nge cho. Armageddon ghi shishini, ayeghi polo ileghi nge ke ti. Ti ayeghi lo Jisü ampe na ayeghi lo nesü nge ti no ti second coming apani. Ke ti sine sa ikuve keu rapture hipau ye. Küpülümi ghengu likhi ne. Küpülümi. Kucho kucho shi Jisü pülüve kemi likhi sine sa kune shani. Kümtsü sine sa kune shamo. Hile hi Juda kumo, Juda miqo ye kutomo khivene shani. Aye khala khine kutomo khivene shani. Küpülümi ke pi aje na kolo koche kemi kutomo khivene shani. Ipu hi kucho kucho no Jisü jino khokim thelu vebzü. Aküpülümi kucho tipau hu khelu kemi. Akümtsa aküvümi kucho esü no kiu. Khilep kena khüche kemi tipau qo sine sasü kune shani. Rapture hipau ye akhi ampe ado khithelu nani ye pi ghujulvi, anye tikütsü khavi. Kucho esü no pikeu hi anye kütsü khavi na aye khala küpülümi tikhi anye na tikümtsü sine sasü ikuve ngi tipau ningu no ti ithulu ani. Rapture hipau ye ampe tsüni ghenguno amlo sine sasü kune shani. Hipau ampe tsüni dolo Bema judgment ishi bani. Ke Bema judgment hipau ye judgment seat of Christ. Ampeu Jisü Khristo no kagha thabe ngi ghi picheni ke tli ye. Küpülümi qo no kiu mla ithalu keno ti akümla kagha tha jume tipau tsüne shani ke. New Testament küpülümi ningu Jisü ighive kethiu küpülümi kiji amlo lo sine sasü ikunge no ti tipau qo khuno ku khemi akümla kagha tha kiu khulu keno tipau agho tsüni kiu akütsü qho tsüni kiu ningu no Khristo miqo no ti Bible lo akütsü qho tsa kache kiu ti akütsü qho ti ku ti ampe tsüni dolo no küpülümi sho kagha thabeni küpülümi epiva yema chimthe mo akümsümthe mo akhümthe mo Jisü khilve kethiu no ikiqive akhine lo ilove kiqo tighi titili no kagha thabe veno nge cho. Ike ti hiye ti kuchou lo ye ti kagha tha kumo püzü hiye agho kütsü ghi ishi pi, o Ampeu Jisü no kagha tha keu lakhi ishi pi picheni. Tipau shelo ti Ampeu Jisü küla kupu ghulhu tipau ti küpülümi qo sasü ti amlo no tipau shipüzü, itaghi pano akiniu ileghi keu tipau kutoku keu eno ighi püzü. Ayeghi polo Armageddon ghi shishini keu ke ti hi küpülümi sasü ampe tsüni amlo ikuve ke dolo ayeghi polo ye ampe tsüni tagha shi ye kipe gholo ningu khuno qo. Ayeghi polo khalumo venge no ti tipau qo no ampe tsüni ghi cheghime lo ilo nye shani. Sine sa ikuve paghini ampe tsüni ghi cheghime tipau ye akhudo kini ani. Nke atughu no ghi cheghime. Te tikla imena nge mo tipa dolo kitila Antichrist no pa kitila alo kela no kiye kivi lo no ighine shani. Hukuthu lo ye. Ike ti tipa dono ti ampe küthü tugha shani, kiti khi ghi cheghime the Great Tribulation. Tino ti ampe küthü tugha tipau no ti ighono shishe kheni ke ti qo nye shani. Nge ti hino ti tipau gholo no shipe pa nge ti hi tribulation ampe tsüni dolo tile hi figure ti lakhi ighono ti tribulation ghi cheghime epikela ti hi ithima saptsa ke nge ti ko pena pa satanic trinity. Ite Apa, Alhou, Anu Jisü Khristo ngu kimthe pe ake toi hi tribulation dolo hi pano küthü Satan ampi no pau trinity, satanic trinity pipu atughu no ti dragon, serpent apeghi ghi picheni. Ike ti Satan ti pa ampi ke, ike ti no ti anti-God, anti-God. Satan, Lucifer, hipau no ti anti-God. Pa ti Alhou shine shani, pa no Alhou toi, tipau shine shani. Akiniu no, timi akiniu no, beast te pancho, PX 13 lo ithulu akeu beast tagha shi, tagha shi ye kipe pa nge ti ampe tsüni ye ke ti, tagha shi hi Satan no aküka tsüpüzü antichrist. Ike ti hi beast atughu tipau no ti antichrist ta bene, ke timi figure, political figure lakhi pegna nge ti, pano ye pene shani ampe küthü tugha, pa ye ampe tsüni kutolo no nge pa ye kipe no pano thui koi shen keu ye ampe küthü tugha tipau ithulu ani. Eno akiniu shi ghi third person of the Trinity, satanic Trinity tipau ye false prophet, kichile tungkupu. Ike ti highi Satan no aküka tsüpu akümza pa kichikhi pu kümla kutomo shi ghi ti anti-spirit ta pancho. Ike hi pano küthü no, hi pano küthü no tribulation dolo Alhou no pütsaptsa no ayeghi pu pano küthü ye kipe lo phesine shani ike. Ghi cheghime akhudo atughu, ike ti ampe küthü tugha tile hi ye. Tagha shi atughu, tagha shi atughu pani, Bible lo pi akeu ike ti hi ti antichrist pani ne. Ike ti hi poko shi ningu pa ajusi kive nge ti hi antichrist hipau ye, timi shi nani, pa ye second person of the satanic trinity shine shani, eno pa ye ighono akumto, pa ye political leader. Taghami epike kulo kile antichrist epike la ti kukena kütau kümsa sa keu hiye timi kene. Timi shine shani he pikham lage kemu ino quick ka ti tipau, pesa nge timi hipau, tagha shi hipau, timi hipau ye, agha khu lakhi lo ye kipe lono ighine shani pu, kukena theory kümza khani Syria lono ipeghi no inke Old Roman Empire kholo aküka chighi khalu vepüzü tile no ti sakpheu tipau ipeghi no inke political leader pa inke ti teona khami no ti shema ti Bill Clinton keo, Joe Biden keo, Vladimir Putin keo, kukena tipaqo assumption. Ikemu ti hi ite ningu ti tipaqo shaki pukha pukha ta Alhou tsa no pepani keu no ningu aküpülü lono hipaqo hukhengu khe amasa kine. Ike antichrist, Alhou mithi keu kukeno kukeno kutomo ghi pesü Antichrist epchenge tipaqo shetha kütha kemu hi ampe tsüni ghi cheghi me dolo vejo timi hipau no aye peni shange tipaye ataghi lo yeghono mtsamni shi sü ghi pu chen Israel sasü küla shibzü chen aye kha sükchopu pesü lakhi paye tipe kholo une shakeu tipaqo ningu no ithulu ange tipaye political leadership nani, paye kümtsü psha Alhou thaigha nani, paye ayeghi khado, aye khado kilive nani, aye khala aye za jeli kutomo kilive nani, cheuno ningu itehemlai political leader, prime minister, president epe ayoqo agha khulo kukena thektomo thosüla süchemo yoqo kilikela ningu tila tipaqo mindful shima sa kene, tipaqo ithima sa kene. Athe lo thumi lo ke timi ye khilumo kene asa tu kümlami shaghi mune kemu. Aye kha world system tipau no itena kiti tino kuto ko süsü ilo pu. Ilo he taghashi kipe ghi yeghulo kile timi ye. Tipaqo difference mo ghi khiluveni shangine. Ike hi Antichrist hipau ye paye alo khe alo thaigha nani, aye kha doghulo ke kilnani, aye khala timi no pepme chekeu ye zaqo kutomo kilnani, paye akümza pükümla ghi kutomo shinani pu, paye abdiu lo ithulu akeu ye pano aye khala aye kipemi akucho pu pano peitha nani, aye khau economy aye khau kangkidi khakucho pu pano tsükhulve nani, aye khala achine lakhi shiveni keu tipau pesü pinani, eno pano timi kümtsü khü tipau peitha nani kuto akeu ningu no ithulu ani, eno itaghi jusü ghi kelo paye Alhou ke ipi. Palikhi pano Alhou kepi pena timi pelono pamla pe keu tipaqo shine shani. Eno itaghi paye aküka tipau ye pütsa pütsa na Satan dragon na aküka tipau patsüpüzü paye tishi aye pene kuto ani. Pampe küthü tükha tipau ye Babylon lono pa capital shipu tila aye penani. Ampe küthü tükha tipau ashekhau no tipa Jerusalem lo ngo pu aye pene shani. Eno paye kipe tipau ye ono kushukha shi aye penkeu ye hapta do akhi 42, akhi 42 kete atsala 1260. Kete ti ampe küthü tükha pe angi pi. Kete tipau pano ti tishi aye pena nge paye, pakushu ke paye, ampe tsüni kishakha nenge. Ikemu pakushu paye kipe do ye ti first ti tribulation ampe küthü tükha tipau lono ti yeghono mgha choi ikukeu do shighi aye pene shani eno pano. Ghicheghi me mta dolo timi kini thophimi ghine shange. Tikima ye Jisü tsa kivi pesü kütsü ghine nge ti Antichrist hipau no taghashi kalo no timi tikima ghi hekhivene shani. Eno paye, ayeghi khala Judami, Israelimi, eno itaghi küpülümi, tilihi ghicheghi me dolo ghi Alhou pulukemi ipeghine shani. Hihi thophimi ani o ti pano 1244 ti kishekhe qo tipaqo ye kipe lono, tipaqo no kükütsü lono ti amlo pepde kemi ipeghine shange. Kemu tipaqo ye pülüpu by grace ti ningu no aküpülü vecho no, Jisü pülüpu khalu keu tipau shine shamo kemu pülü vekela paye, pa kütsümche vetsü, pa kolu vetsü, pa heqhipthe vepu blood sacrifice, life sacrifice. Aküxü tipau sacrifice ve yoko tipaqo likhi khalu ne kuto ange thono, nye küpülümi kepi, kipna itsa yu tipau, olau no ite by grace, ite kimiye kini küpü kini akhou tiqhele ite ningu pulo khalu ape keu olau no khalu monani, ike tihi. Hipaqo ishi, paye tipaqo lo tishi küpülümi kütsa kungu ne sha yu tipaqo, ikemu ashekhala, paye, Ampeu Jisü Khristo no Armageddon ghi shishi kelo no, pa shou thekhi kulu shive püzü, cheno pesü amizü la vesü vengeu tipau ithulu ani. Thophimi kini, thophimi kini. Ike tihi thophimi kini ghicheghi me dolo ighine shangine atughu ghicheghi me ampe küthü tükha dolo ike thophimi hi küma ye Alhou tungku pumshine shani, küma ye, küma ghi akhi 42 ado tsüne shani. Atsala 1260 ampe küthü tükha aye, Jisü tsa kivi pesü kütsü shika ne shani ti ghicheghi me dolo. Eno kümau ministry ti ampe küthü tükha. Ipu pamaghi aküka Alhou no tsüpüzü, pamaghi mqo tipaqo kütsa kungu ve kepu tipaqo Alhou no tsüne shani, aküka Alhou no tsüpüzü, azü pesü aji kughulhove. Ayeghi hipau lo püsa küsü jeli kümaghi, piyeno tishi Alhou küka lono pesü pu lungeu tipaqo ghi Alhou no ado tsüne shani ampe küthü tükha tipau, küma Alhou shepe shive püzü cheno Antichrist no shili püve keu toi küma heqhipthe vene shani. Küma ye atsala küthü tükha thive nani kemu, atsala küthü tükha thive itaghi Alhou no küma xüpüthü veno, tishi no sasü vene shani ke, ningu no hi kuchou ye süle ithulu akela ye, timi kini thimo no akeu, tipaqo ithulu ani ye, Mosa ye, ti, Mosa kumo ye kümsa sa ani ke Mosa thive ke thiu no kumo, kungu no peküsü ve keu ke, khami no pikeu no Mosa keu, epikeu tipaqo ani kemu, hi Bible lo ningu no ishi ithulu keu lo kila, he küma ju keu lo kila, Enoch ngo Elijah küma. Timi ye aza pono punu kemi ye kümtsü thive masa keu. Thive masa keu kemu küma ye thimo püzü sakua tsülo ngo ange the. Ikeu theologian mi Alhou tsa phukutho kemu no kutomo no pichekeu no, timi hi, ghicheghi me dolo timi kini ghine shi akeu ma ye he, Enoch ngo Elijah küma keu ishi pi tipau pikeu ani kemu, hi te epikeu ani ngo pimla kene kemu Alhou tsa la doghulo keu tipaqo kheju ghi kemu, hi paqo ishi ju keu lo kila ye küma shaghi kemu toi kepikeu tipau kutomo no, küma shaghi no kepikeu tipaqo pichekeu ningu no ithulu ani. Ma ye, 1444 khunoqo kea, ti highi ti, Hukuma, ghulo kila tihi timi hipaqo ghi ne sha ine ghi cheghi dolo hipaqo ghi Alhou no kishepu hipaqo vecho no Jisü ye khakulu ke keu aye khala ashepe shi ani shani ke ye. Israel shaya ite ye Juda mqo ye Jisü pulamo ke. Lakhi kini akushu kulu. Ikemu, ite hi Israel shaya la Alhou no khaghi na Abraham vula sho khive keu tipau ishi. Hi pana Israel la ashe lakhi la 12,000 tipau kishelu püzü tipaqo no tihi 144,000 shine shani ke. Timi hipaqo ye, ampe küthü tükha panongu ghi mla nani ke hipa dolo ye, pütsa pütsa na Alhou ngu kimthe na panongu süsho pesü khipüzü, tagha Satan mükülüche Antichrist kika, momu panongu kütsa kungu venkeu kium panongu shou khumshi mla. Epa panongu ye keta Alhou no pütsa pütsa na süsho pesü khipüzü, tishi no ti Daniel lu 70th week epa inge ti, azu pike qono mütsümshe va ke ti hi ti ampe tsüni ghi cheghi me, ke ti tipa dolo, hi pana, 144,000 ghi ti akümla shine kutu ani. Ike, hipaqo ye, kungugha la aile hipaqo no phene shi akeu khum phemla bani. Khum kungusü mla bani cho. Pu hipana mqo likhi na ta aile tipau phene kutu ani. O hipana mqo ye rapture shive kethu. Judami, Israelimi, khalukeu mqo atughu, ti hipaqo no shine kutu ani. Eno hipaqo ye, vejoi Alhou je panongu kishela. Eternity lhokta lo ilove kethiu ye Alhou no kishelu vekemi timi kümtsü Alhou je na pütü ta kishelo ngo vepüzü shena Alhou timi sheno lhokta thimo no khücheni ake. Tla ye kemu, hi tipau shimphi zu Alhou je vejo mütsümshe ye püsü ighine shi akeu ye ti, hi pana timi hipau mqo no ti, tipau shine shi akeu ningu no kuchou yesü la ithulu ani. Hipaqo ye, totimi sasü kitiqemo kemi. Totimi sasü ashaji kükhamo kemi, kitiqemo kemi pa inge. Hi 144,000 mqo ye. Totimi qo no ijo amlo shimo tsü kekemi Bible la phulu akeu veu ke. Totimi qo kumo kena. He ki timi likhi shine shi ani we. Alhou küpüghü kela. Ijo amlo shimo ake lebe. Kuna aki bishi khope ngo khava yena totimi thaqe. Alhou no küpüghü na shebit me he PX la akeu veu ye ti. Hi pana 144,000 ye ti he ti kiptimi likhi. Tipau shine shi akeu timi tsümshe tishi ithulu ani. Eno timi hipaqo mqo ye Israel la kha akemi mqo generation lakhi. Ti küpülümi ye ito Jisü no ighi pu küpülümi pektsü keghulo ke te kha ghi lono we ite, ighine shi akeu kuto lo küpülümi khuno qo pa lukena tipaqo ti tiqhel, tiqhel, tiqhel kümtsü lo küpülümi pektsü ne shi angino kemu timi hipau mqo ye. Jisü no tihi ampe tsüni ghi cheghi me, hi tagha Satan ye kipele phesü pe pa anke dolo no Israel la ashaye 12,000 lo, 12,000, 12,000 kishekeu ipu hi generation lakhi. Khaghi mithive keqo, azu ighine shi akeqo kupu khe tli khaghi kemu do tipaqo kisheni shi angino ke ti. Eghono special unique people group abancho ke ti hipau mqo ti. Pakta shi tishi kisheni shi akeu ithulu ani. Ipu hipaqo no, kütsü shikakeu vecho no timi kutomo ti ampe tsüni ghi cheghi me shi ake dolo ghi, kihi khakümla tipaqo Alhou lau ighine shi akeu ke ti hipaqo ye Antichrist no, beast no, tagha shi no, eno pagholo kichemu no kutomo heqhi tishi ghi khivenkeu timi tipaqo mqo shi ghi ithulu ani pu. Hipaqo mqo ye züle no ampe küthü tükha tove püzü ghi cheghi me, kitikhi ghi cheghi me, pakta keu ghi cheghi me aye polo ighine shi ake no Alhou no phai khavilo no hipaqo süne sasü kuvenkeu tishi ningu no ithulu ani. Kitikhi ghi cheghi me tihi akiniu mqo ye, hile hi ti, hile no ti kichile tungkupu ipeghine shi anicho, third person of the Satanic Trinity. Ike ti kichile tungkupu mipo, PX lo ithulu akeu ye Antichrist no tagha shi atughu. O, hi kichile tungkupu no tagha shi akiniu kene, ike ti tagha shi, taghami pa Ampeu ye invisible. Pa Ampeu ye ithulu ghi ta taghami pene ghi ke me te Hindu mishaghi no asatu kümla mkhu khu muta me te pa ikhilu kepo no mla, pa ye ighine shi amo ke itsü pesü ngo püzü, hi Antichrist timi pe ithapu timi pishikhine shi ani, hi te hi ti timi pe ithapu, ti hi kichile tungkupu timi hipau pe ithapu, timi pishikhine shi ani kecho. Ike ti, pa ye ti itsü pesü ngo pa aka ye ti Antichrist ani, o ti hi kichile tungkupu ta aka tsüpu no ti mlane shi ani ke ti, hu isheli Antichrist no political leader. Ni, hi te hi ti false prophet kichile tungkupu no religious leader. Teo no ti pope keo, la, Vatican la pope keo, kukela kela religious leader te akughushu, tipaqo kutomo lo ban no shicho la, ke ti hi kichile tungkupu no ti hi religious leader shini shi ani ne. Hi achine lo, aküpülü veu lo, ti, tipau lo sakhemi qo ningu toi keqo la. Ti hi niniu ye te grassroot level leader qo ke ti niniu ye kichile tungkupu shimo ke pi kemo, iko akütsü lo yeghono ti aye kha saphe ghi che, yegho tipaqo dolo lakhi ipeghine shi ani ne. Nge ti, tipau no ti, religious leader shine shi ani pu, ti ye tipa ye, Antichrist. Ipu pa ye ti Babylon lono shi apu no ti kichile tungku pighi kela pa ye ti extend shisü pa ye kipe ti Jerusalem le khova kecho. Pu ti Jerusalem lono ti pa tila ye pene shi ani pu kichile tungku phi pau no ti Antichrist wu tungku pshibzü ajulho kümla ngo, o ti akhe tsügho lho tsügho tsügho ningu no ite na akhe tsügho lho tsügho tsügho kukela kukela pengem la küpülüm qo mtsümshe ini luvene, akhe tsügho no lho tsügho tsügho ye ampe tsüni ghi cheghime, hi akhudo akiniu kitikhi ghi cheghime lono insist ni shi ani. Tiqe vejo ashele yapuni, aulo yapuni pu cheno titi shima ye khümla, limla, khümla inkeu tila chengine. Ike ti ite ye kutokuwa ye ke. Ti kumo pe amo kene, kutokuwa süsü cha kene, kemu ti impose inkeu ye ti he, kitikhi ghi cheghime ti ampe, küthütha he. Egona, alokhi me lo kelo ti Great Tribulation lono tipau shine kuto ange ke ti. Hi. Ipo ghi ighono ti Antichrist kükano kuto ike na pa ghi ti shipa akichi khipa kümza kümla kutomo mla nye shi ani. Ipüzü tishena, pano timi kutomo pesü hi Antichrist mla penkeu lo ti pine shi ani, pa ghi akümza pu kümla shine shi ani, pu timi kümza pishi khine shi ani, o khuno kono ti, hi taghashiu Antichrist wu number, akhe tsügho no lho tsügho tsügho tipau lumo ngena, tipaqo ye, pithive masa ke pi pano ti aza shine shi ani, ti hi kichile tungku no chi aza shine shi ani ne, ipu tipau implement shine shi ani, ena hi timi hipau no, hi akhe tsügho no lho tsügho tsügho tipau akishelo, akinlo kene, akishelo, awaju, akinlo yepkuni shi ani kene, ikeu ti hipaqo, ithe aye khala keu keno hi toi keu, tipaqo, shaghi keu chulo pa ningu te kutokuwa masa kecho. Adono kupunu va kena pi iti masa, Alhou she. Ike, tishi püzü ti hi, hipaqo ishi, ayekipe ishi, shisüne shi ani püzü, itaghi Ampeu Jisü Kristo no ighi püzü no, ampe tsüni kishe khave püzü ighi keghulo kilo ula rapture kishe khave püzü, tile no ti küpülüm sasü ngo apu ampe tsüni kishe khave no ighi no, aghishi lakhi shino nge ti Armageddon no pancho tipau ghishi pesü. Armageddon ghishi tile hi no, hi kichile tungku pu ngo, o ti Antichrist ngo, ishi ti, pithimo nani, pithimo kene, akhü no kaghaluve püzü pesü pama ye direct lake of fire. Amizü lake of fire. Hell kumo kene, Hades kumo kene, Sheol kumo kene, ikemu kete vejo lake of fire pancho. Ye ti amizü la direct, ashekhau khicheghime timi tsüne shi akeu, tile hi tipa küma ye tile hi vesüvene shi ani pu, tishena Satan tipau ye. Taghi ti millennial laghi kitila kutokuwa ni apike ti pa vehu ye pimuna ghini. Nge ti tishin, imzü, ite hi, akhe tsügho no lho tsügho tsügho hipau ye ti, hina ti taghashiu akiki hi, number shibzü ti, aye khala timi qolau tsüne kuto ani. Hile hi, Jisü akiniu chena ti ampe tsüni kishe khave püzü ghini, ke Jisü hile vejo ayeghi le ghini, rapture le pa ayeghi le ghimo kemu ti, second coming tipau le ti vejo ayeghi le ghini, ena pau, khatine lakhi ye kipe tipau hu thunge uno ighine shi ani. Hile Armageddon ghishi shibzü shili piveke toi, Armageddon ghishi shini, tile hi ti taghashi kaghaluveni, tile Antichrist kaghaluveni, küma kagha pesü ti amizü le vesüveni, ena tile hi timi küma gholo che yegho tipaqo ye pi, ti hi Jisü gholo ighi kemu no Armageddon ghishi no ti pithive pu panongu ye pesü ti hell la, atsa thik tüta shi shili ne pa yu, lake of fire kumo kene, hell la kene, kemu ningu hell ghi amizü picheni ghi amizü mpa ghi, ke ti panongu ti hell la, tile hi khiveni, ipu chena ti, ighi kela, tile hi no tribulation saints. Tile ampe tsüni dolo, Jisü puluni ke epi, pilu püzü taghashi no, akolu vesü kemi, hekhipthive kemi, ampe sacrifice ve kemi, tipaqo khaluni apike, ike ti, tipaqo, ti hi, küda püthuni, resurrection, tipaqo khichile püthuni, ipüzü, tishena tipaqo onle taghi, Old Testament küpülümi. Isheli rapture le te Old Testament qo khüptun phikene, kemu ite ye ti, hi akiniu ile ghi kela tile ye ti, NT, ti hi ampe tsüni dolo, ghicheghime dolo, pithive ke qo ngo, oi taghi, ti hi, Old Testament le küpülümi qo tile khüpthu püzü chena sasü, tile ne taghi, ghaktha lakhi shina judgment of the nation evain, tile ayeghi khala asha ye kümtsü shou, Ampeu Jisü no kugha thabe püzü tishena ti asha tipaqo shou kugha thabe na. Tile hi ne taghi Old Testament le küpülümi qo ghi tile hi küda püthü püzü Matthias la Ampeu Jisü no ti tile hi kukena ti hi anengo ambe ti tipa dolo ti khi kütü ta shikeu kugha tha shikeu anu shi. Ike ti tipaqo sasü millennium la hi ampe khetne khi yekpe lo khunoqo ilo lon khunoqo ilo mla kena tipaqo kugha tha ti judgment of the nation epa inge ti shipüzü tishena küpülümi New Testament, Old Testament, o ti ampe tsüni dolo ghi cheghime le heqhipthi ke qo tipaqo akucho pu sasü ti hi millennial, Jisü Khristo ye kipe tipau lo ilo nye shi ani. Jisü Ampeu no ayeghi hipau lo ti aye peni shiani. Jisü Ampeu no ayeghi hipau lo government shini shiani. Tile ye corruption kanani, tile shi küpüsa keu keno alhoksa. Aki kuju asübo kuju, shilukemi akumtomi akighi thimi no tipaqo no süzüve akeu toikeu tipaqo shimono yemu Jisü no aye pepu kümtsü aghipiu aphipi akhemla no tishi aye peni kuto akeu ti hipaqo ani. Ipüzü itaghi millennial tipau kishekha veno, ashekha küdüu ye Alhou no püsapüsa no tihi ighipüzü ti ampe tsüni ghi cheghi tipau lo Armageddon ghi shishipüzü Satan ye kugha pesü bottomless pit ipanicho. Ike ti asübo kaha keu qokuchu. Aqo ti asübo kaha keu tipau lo vesü veni shiani ke pa ye ampe khetoni lakhi dolo iqi tomo ke. Ikiqi cheni ke. Ikemu ampe khetoni lakhi ashekha lo Alhou no kukho pheke ghulo kila pa ye ipeghi pu itaghi ayeghi khache kümsü lo püzü tishena ayekha la timiqo pishikhi, ayekha la timiqo saküghüzü püzü itaghi Jisü sasü aghüshi shena ti Gog eno Magog ghüshi ipani. Ke ti ampe khetoni lakhi kishekha ve küdüu ikemu Alhou no kungu lono ti pa ikhavla no pakpa keu kaighi püzü tipaqo pithive no shena ti kugha pesü Satan ghi tile hi tihu shili, Antichrist ngo, o kichile tungku pukuma lake of fire la, amizü le vesü pe pa keu lo panaktsü, pa ghi ti kugha thabe no ti tile vesü ve püzü tishena ti eternity tipaqo white throne judgment lo chiloni kutani. Ike, hile hi ampe khetoni lakhi ye, ningu no kuchou yesü la, Ampeu tsala, ningu no qeta Ampeu tsala, Ampeu tsala ve cheni Bible lo timi atsa hipaqo ighono kuto, kuto, kuto kithe ani ne. Ike Ampeu tsala pe no pa ye, o ayeghi ighinikeu yeghi kha, Kristo ye kipe, o Alhou ye kipe, o kungugha ye kipe shipa ti atsa hipaqo Bible lo nongu no ithulu keghulo kila hiye ti millennial pe ani ne. Khetoni lakhi ye kipe tsa pe ani ne ke ti hi, hipaqo ti atsa ti kuta kuta la. Hipaqo ti Bible lo pe thape pa keu ningu no ithulu ani ke ti millennial. Hipau ti ampe khetoni lakhi, Ampeu Jisü Kristo no aye peni shiakeu hipau lo alo keu thime kümza pkhani ke ti hile ye, toka thime kümtsü shi khekitheve püzü alo veni shiani hile ye, Alhou no aye peni shiani, akimthe lono ami kuchou lono lhokta ye kipe tipau pe pheni shiani, eno hile ye Juda kumomiqo, ayeghi kha lakhi je, ayeghi ghenguno, aghakhu ghenguno kije aghi shiani peni. Ite Ukraine ngo Russia la, ite Africa ghakhu lo je aghi shiani la, ite Tibet, ite tiu, kuapi China la ti China ngo lakhiu. Taiwan küma la, America ngo kukela kukela India, Pakistan, aka ti kimpi kila aka ti shi dolo ghi China no Arunachal la pano wo ban la. Ye ni ghi ngo chepu ghi ke me ti India ke ko Arunachal ye. Kim ka ti China no pano wo bila. Choi. Ike hipaqo ike ti hile hi ampe khetoni lakhi ye kipe hipau lo, khuno shaye no, khuno ghakhu no, pano yeghi ku achipiu keno tipau Ampeu Alhou no kümtsü achipi lono khatha tsüpüzü putu ta yeghi putu ta ghakhu lo khipu cheno ti aye pe peni shianicho. Te küpülüm tsake thono küpülüm mo kempe mo kine, ite panongu no alika pe angshi küsü kha ngem la, aye kipe khuno küpülü kem keno tipaqo no ilo pa Alhou ye kipe tili no, ti khetoni lakhi lono tipaqo no angle shi aye peni shiani. Eno tile hiye, ite hiye, Bible lo Israel mi yeghi kiche thatsükeu tipau, akuchupu ye ite Israel mi yeghi shamono shi. Pana ye aghulo ti lono la, ilo Jerusalem lo ti Old Jerusalem city achineki tipau lo ghi, city aghulo lo ghi Palestine mi yeghi lo ghi vana shapiwe. Ipu ite Bethlehem ye ta Palestine Muslim qo no lo vana shapiwe. Ipu kaya ghono ti alokhi Muslim sasü aghi shiani shiwe. Ikemu, hile hi Alhou no Abraham vilo hipau pesü oti kuko tsüni ipi Israel yeghi kha kiche thape pa ingena tipau hi millennial lono Alhou no ayeghi tipau do pesü Israel mi süpüzü Israel mi pelono tile aye pe peni shiani. Jisü no ila David lagha mi peno shi. Asü pelono aye pe peni shiani no. David no Israel lo aye kipeu shine shiani pa millennial lo. Apostle mi pano 12 no ashe 12 shou akimthe lono ami kuchou lono aye peni shiani pa. Tile hi küpülümi no, kükami toi, achinemi toi, Alhou no khalve kimi küpülümi no, Jisü gholo no tishi, aye peni shiani pa. Eno, tile hi, akithizü ghi, ningu no akithizü ghi lo, ya akithizü ghi lo, khaka, lo khukum ka, chukepu ka, amtizü likhi, kemu, akithizü ghi pu, ghi shi pu, akha kutomo akithizü ghi lo, ighini shiani. Eno, achine ye ite la, baptism dolo ghila, ningu simi ghila, SBAK ni tomo ne, aizü to ye kukela, kukela la, o tinanga, aye khala, aye kulu achine, khije khanja. Kemu, hile, millennium, khetoni lakhi Jisü ye kipe lo ye, achine lakhi shive püzü, kümtsü no, Alhou, shekhe Alhou mlaghi tishi, aye pe tipaqo lo, kune shiakeu. Ile ye, ite ye achipi kumo la, asübo jive, aki jive, Assam shive, Chophi shive, Jimo shive, Yeptho shive, Sim shive, Naga shive, India shive, ayeghi lo timi hipau lhoksa kushive ngya. Akichikhi, akichikhi. Ashiloku shive, Abolo shive, Apunanga qo shive, Azananga qo shive, Kiptila shive, Totila shive. Solai. E alomo kene. Alomo kene, yema alomo yoko tipaqo kümtsü khevene shani. Ipu hile ye, achipiu, aghipiu, ami kuchou lono, kümtsü lau, aphiphi, atho, tsüpu keu kha, miye keu kha, ali alagha kha, aki jumo, asübo jumo, aphagha mshimo, asaho mshimo, aye kipe, lakhi lono, aphiphi shighi, Alhou no, aye keni shani. Kükümgha no kükümgha, kükümgha no kükümgha, kükümgha no ayekha nachine shani. Timi küxü lo itela, thiuve, süve, akijiksa ve, küsa kemla, thimo vene shani. Alo kughuno shi, timi küxü tipau tukiqe ve tsüpu küsü kini ghenguno, BP na lai, ni sugar na lai, lai, cho lai. Ikibo hipaqo kum kavene shani ne, timi küxü tipau Alhou no shi püri tsüpu tukiqe tsü ane shani. Ipu, itela axamunu ghi pukeqo anna shi, qo Arunachal khala, Silatop khala ila, Ampela axamunu ajeli lhopdi puani pai, Dimapur lo ku xamunu puani ti, ningu ila asa xamunu na lo ipegha mo yu. Ta kütau kelo kela imbi Dimapur pe vekeu, mo imbi ke, Ampe kutu shi axamunu puani na shi wegem, khandal ke na shi ke. Hile ya ayekha kümtsü lala. Asa ayekha laghi rose toi, ule khebu shi na ayekha na, ishi ayeghi na mgha ne shani. Kile ki kimiye. Ani punga kim dola ke kighe sala pa, kim thikle ovan na shi. Ani pu pheve ani, akim pheve ani, la, hekhikile bo khikile apano azan ku kela kela tipo. Ikemu hile ye ki kimiye na ki kimiye. Hile ye ami kuchou Alhou ki kimiye tipo no timi kümtsü shou tishibzü aye pene shani. Aye kipe ipo ye ayekha kümtsü. Jerusalem na capital shipu Jisü na la aye pene shani. Iko ishekeu, iqigha keu ye kipe shina shani. Financial system la ami kuchou aghi pe achipu. Ishe la khunno kela kini mshani, khunno kela eghono, akighi kümza pani. Ishe khunno kela akialu kümza pighani, ishe khunno kela gari kümza pighani la. Ayekha la. Ikemu, adaulo ki ipo ye world economy financial system kümtsü aphipi shi. Aghipiu lono ami kuchou lono tipaqo tishi peitha. Alhou no ite ayekha la achipu shimo na keu, ami kuchou shimla na keu, timi sasü Jisü Ampi na government shibzü na chena. Aghipiu lono aye pene shi akeu tipau ithulu ani. Ite ye, ami na mkiani, dengue shi ani la, dengue na alo khimani la. Ami taghashi tiki shi akuchopu, Eden ghutulo keu toi kuloni ku uvu khichekena. Taghashi, panongu nature, pana khulu haye, tipaqo akuchopu kile pu, timi ghum shimo ve pu, tishena kümtsa khine kutu akeu. Eno hili, interesting lakhi ithulu akeu, chighi punglo, le, kunoqo thive aghi püzü khichile puthungena. Ni, New Testament saints shi aghi na, Old Testament shi aghi na, Old Tribulation saints hi küthü chenge wa pana thü. Ike tipaqo kunoqo thive pu khichile puthu agena tipaqo klak pushim la ne. Ikemu, Jisü ighi kela kha aghi keqo ti plus point lakhi ani no we. Jisü ighi kela kha aghi keqo kunoqo kilive tsüpu sasü ilo ne shani na ti tipaqo ti biblical term la natural people la pancho. Natural people la. Ike ti tipaqo ye kla kupushim la ni pancho. Ba dam lishina ni pancho. Pu tipaqo ye akimthe kukolo ki kihile lo va keu akhne no khuti va keu ti tipaqo ye ti tishi, ti millennial dolo bangi ne, millennial ampe khetne lakhi ye kipe dolo, ti tipa dolo ye ti tishi aneni, epikeu ti hini umu ti ithulu ani. Ena, millennial ye kipe tipau, ampe khetne lakhi ye kipe tipau ghi, ti ado kitila, dolo no ti itaghi, ampe khetne lakhi ashikha kutu ye ti shili begi ti taghashi, kakhipe pu tipau no ti, ayekha, corner, akuchopu lo püzü, agha khuqo, timi shi ayeqo, pishi, khisüsü, upüzü tishena. Aye peghi no ikemu, atle ti, tamjo shile no, tle, asa ye toi itaghi tle ughila. Millennial kisha khala ughi timi tihi khakümla itaghi taghashi papeni apikeno goi. Satan papeni apikeno goi. Thaktsü khamla ni apikeno goi. Ike ti tishi püzü Alhou no kunglo no pa kana ye bu tipaqo akuchopu kütsa kungo ve püzü tishena. Tle hina ti. Ite hiye. Hehe. Metsüghoi keu akughushu kükalakhü ghakutha. The Great White Throne Judgment. Ashekhau ghakutha. Timi khilheshou ghakutha benkeu. Ikemu ghakutha hipau ye. Bible lo pukthoi lo pana pa hiye küpülümi ghenguno kumo kena. Küpülümi ye tisne saku rapture lono ti ghakutha beva bema judgment lono. Itaghi ti judgment of the nation ti akiniu ile ghi püzü ti millennial lo, ilongez lo ti judgment of the nation no tile ghi ti ghakutha beva lai. Ikeu hiu ye, ighono akhoto no akimchi ye, hi ghakutha ashekhau hipau ye, akhinemi ghenguno ghakutha bene shi akeu shighi ithulu ani. Bible lo ninguno ghakutha, tomo ithulu ani ke ti, ghakutha atughu ithulu akeu ye ti ampe tsüni ghi cheghi melai. Alhou no akhine shou ghakutha bene shi akeu, Alhou no akhinemi shou ghakutha bene shi akeu, Alhou no Israelimi shou ghakutha bene shi akeu lai. Alhou ye kütau kütau kemu ka, Alhou ye akhinemi ghi, tipau ghi Shoghi katha bene shangemu Israelin pano kishepu Israel shaye tipau ye, pamthapu pa ikhilu mono akeu, Israel shou, akhoto shighi taghi Israel shou katha pepu. Hi ampetsü nighi cheghi tipau lono, Israelin pilono, ye Alhou ye, kuchou kena, ipi ti ithi peni na, hi tribulation tipau, pune shakeu ithulu ani. Judgment seat of Christ, hipau ye tishili veke toi rapture shi sasü kuve püsü, le ti kungu no, ampetsü dolo ti küpülümi, le ti hi ningu no ithulu ani na shilai. Kunoqo kümla ti asü no mla pepa ghi, aghi no mla pepa ghi na ti tipaqo piti pha ve ba yu la, he küpülümi behu kene. Ke ti he ti asa tu kümla mtsa ba mo ke, hiye khalu mo ve ke mtsa ba pe mkha kulümi. Khalu ani na shi, koha ani na shi. Kughe uno kohe ghi ani. Asü keo. Kupesü kohe ghi ani. Piti ne shangi ne. Ilo akolo ti deacon kümla shan na shila. Kushine deacon shan ti. Piti ne shan na shi. Piti pa va pa la. Ako ithulu mo vene shan na cho. Iti, tila, küpülümi pan na shila. Piti ne shangi ne. Aküpülü tsa pan na shila, aküpülü kümla mla ithan na shila, piti ne shangi ne. Cho. Ike ti hili piti pa haven ke kola. Iti aghi ngo asü ngo ku kena ti aghi jini ko ti piti pa khaven keu ti hi, ningu mkoi pa donu no we. Shine shangi we. Ningu mkoi ke titli lo ne shangi. Kunoqo kümla. Ilo deacon shani, axamunu mqo lo mlani, deaconess lo mlani, apo lo mlani, küpülümi pani. Ike kunoqo kümla no shunana, o hi silver no, momu akuputu no, akümla athicho, alolo no amlo no ipeghi pu Alhou pulo, ami kucho no, aküpülü lono, akishelu veneno, akitihulu veneno, maya keu kena timi kizü lo tipaqo kucho, kucho no alolo ipeghi ami kucho akikhi tipau, pepheghi mla ithani khangena. Tipaqo kümla ti hi shunana, toi ke qo ke tipaqo no ti, agho ithulu ne shakeu, aktsü qho ithulu ne shakeu tsa kene. Ke ti hi, ina ti judgment seat of Christ le ti ampetsü kungu, tili na ti shivene kutani. Judgment of the nation shili püve ke toi, he ti tribulation thiu. Ashaya qo shou kugha thape pu ti, ashaya qo ti lo ke chingyu ena tili na ti kugha thape püzü, ti shena ti, hipaqo shine shangi ti aningwa, shili püve ke toi lai, aningwa mbe pe akeu ti, tipaqo kakpa ena ti. Itaghi, abidiu ithulu akeu ye ti, kungumi shou kugha thape nkeu, Bible lo kungumi shou kugha thape nkeu ithulu ani shi, ipu ti küpülümi qo no kungumi shou kugha thape na ye pani lai. Ike, ningu mgha püzü ningu no kuchou kuchou shi süpülü no ningu khalu apae, ningu khalu vekemi küpülümi qo no, kungumi pa ti te, kungumi akuchou pu pe amo kene, yemi kungu hipau ye ti fallen angels. Kunoqo ikiqi pu, kungumi kunoqo ikiqi püzü ti tagha Satan shangi na lai. Satan qo lo apa pemshi pu ti, tagha küsa shangi na ti, tipaqo demons, ti evil spirit hipaqo shou ti ningu no, kugha thape ne shakeu tipau hi ningu no ithulu ani ke ti. Juda kaku ajo 6 pesü pepa nge ti panongu shou kugha thape nkeu khe nge keu ti hi ithulu ani ti poko kutomo ani. O, ti ashe khau no ti hi Great White Throne Judgment. Isina ti hi, kuchou lo ye ti, ningu isina ti hi, hi kugha ne shangi. Kemu, hi ti subject matter lakhi keu hipaqo review shi sü keu pu ti hi ashe khau hi ningu kugha pu ite ningu. Ikhaipe keu pu shingi we. Ike, hi, White Throne ipi akeu hipau ye. Hili akimiye ipi akeu ye righteousness and justice. Ami kucho eno achipiu tipau michipu kecho akimiye ye. Ike ti ami kucho lono achipiu lono. Aye khashou kugha thape ne shakeu ke, ningu no kugha tha ipi ye, kugha tha tipau shimpi zune ta xüchile püthü keu ningu hi amqo khami ithulu masa nge ti xüchile püthü keu ningu no kuchou yesü lo Bible lo xüchile püthü keu kini ithulu ani ne. Xüchile püthü keu pa ningu tomo no ti phi ti, Jisü no rapture shikela ti xüchile venkeu pa ishi kemu, ina pi kighi vekeu xüchile püthü keu ajeli kingu nongu vilo pi pa ishi kunoqo nongu tipau, ini lo ange la lake. Hila ange ne, xüchile püthü keu atughu ye Ampeu Jisü Khristo no cross lo ye daghi ghulo kilo, pano thikemtsa, aphi ki achine ki tipau, boss xübüzü, kunoqo akthila zaghi no, akumo ghi khakhipu tipaqo xithü keu ningu, yesü lo philo philo mo ti. Tipau atughu first fruit. Ampeu Jisü Khristo kithila tipau shive. Jisü no akumo lo ngo akela pa ye Hades. Pa ye ti akithi, kithimi no ngo chekeu tipau xü, tila upüzü tipaqo lo akütsü tsüpüzü tili kutomo. Itaghi Jisü gholo xithü keu philo philo mo ti. Chulai. Ye ti tipaqo ti Jisü gholo amsü khathe pa angi ne. Ye ti Jisü gholo no ti xithü keu qo tipau ke ti atughu ti tipaqo. Akiniu, ite ningu no sholu shakeu, ajola kingu kutha nge, xüchile püthü atughu lo. Ike, piye küsü lo pi akeu ye, kunoqo no xüchile püthü hi atughu mqo lo ilo lungeno tipaqo ye kükümghae, ishi pa nicho. Kughengu tiye sasü amlü lalo kuna lo ikunge ono xüchile püthü ani. Kughengu tiye sasü ampe khetoni lakhi yakipele sa lungeno xüchile püthü ani. Ikemu kunoqo no ashe khau mqo lo xüchile püthü ani na tiye. Gha thabeni khüpthani na. Eke lakhi amlo ghime pa keu ye kha ghi püzü kilive tsü na, momu thive aghi nam khüpthu pana pa tete, ni he khaluve kemi mqolo chakena pi ti thina ke. Ekemu Jisü ighimu ikumo va pa tete akhine mqolo ngo va. Akiniu itaghi Jisü na ile ghi kela tli, khetun lakhi ye kipele ghi püzü khüpthu momu kili mu tli ghi umo va. Ye nye kagha tha shakha lo lo nye shangena keu pu. Kithimi ghi timtsüm shelu masa keu poko lakhi ani. Ike kagha sisi kela ino kusha tsai pu pangina dia ki kaghi pangina ke. Pi sisi ikhe kegho lo kila, ningu no hili, ampetsü nighi cheghi me dolo ti thophim kini pithive keu ti khichile putho na shucho. Ke ti kima khichile putho keu ti khichile putho atughu lo lo gani. Old Testament, Ampeu Jisü Khristo ampetsü nighi shekha pu ti millennial ampe khetun lakhi ekpele lo ingela khichile putho keu Old Testament küpülüm qo tipaqo ghi ti khichile putho atughu mqo lo lo ani. Shina shucholai. Ke ti hipaqo ti amqo hi kini kütü hipaqo khichile putho tipau mqo no first resurrection epencho. Piyeküsü la. Ike ti piyeküsü na pe akeu no, hipau mqo lo lo keu khichile putho mqo ye mghai, shipani kemu, khuno qo ye akiniu khichile putho mqo lo lo angena hiye, kagha thabeni keu ke ti, khichile putho keu hipau Great White Throne Judgment, ampe khetoni lakhi ye kipe ashekha shive ke tiu, khichile putho ashekha tipau, anangi ke tete piyeküsü la timtsümshe shighi ningu no ti, akhemqo ajo chighi chighi thule thula angi ke te hiye, akhine mqo, New Testament, Jisü ighi pu rapture shikela panongu khüpthumo. Ipi ampe khetun lakhi ekpele lo ingela panongu khüpthumo. New Testament la thive kemu shana, Old Testament la thive kemu shana te akhine la zapena shi akthi la ike ti tipaqo akuchopu kesi pe pu ampe khetoni lakhi ekpe ashekha shikegho lo kila na. Ye akuchopu akhine tipaqo akuchopu khichile putho püzü, tishena panongu shou kagha thabe püzü, lokta mizü la destination. Ye khichile putho hipaqo shiru kegho lo kila ye, ampe khetoni shou tipau dolo difference aghi ti khichile putho hipaqo shine kupa keu ningu no ithulu ani. Amizü. Kuchou yesü la Hebrew tsa na ti Sheol lo bani. Ningu sümtsa la keda kuchou pu amizü, amizü, amizü. O, ghime khikeu aishi ye pepa ngine kemu theology la Sheol. Tina Hebrew tsa. Greek, Hades, Hades ebani, Gehenna ebani ke ti Greek ngo, o Hebrew tsa hi athoke ke ti hipau ye the place of death. Ike hiye khaluve kemi khamla kemi po tsa kumo kine. Ikemu kuno Greek lo Hebrew lo Sheol, Hades, Gehenna epingena a hipana kthiye kithimi nguve chekeu simna kithilap khwe chekeu de yule. Ti Greek Hebrew lo ti hi a hipau ye kithimi no wo ngove chekeu a bani cho. Ike ti kithimi no ngove chekeu a, ike ti tli uve akeu ti hi shighi ithulu ani pu ye temporary place la. Kile kithimi no ashekhau panongu shou kagha thabe püzü amizü la, lokta mizü la vesüm phikena. Tli hi wo ngove chekeu a pu shighi ithulu ani ningu no New Testament lo yo lo kile ta ningu no Luke la ithulu akeu ye ti hi a Lazar ngo akiniu la. Tipaqo la Abraham's bosom. Kimiyem tsala ye ti Abraham's bosom, pepen la Abraham phivi la ti a kivi. Momu paradise, alo kughuna a, Jisü no cross lo, ti küpükam lakhi vila, "You will be with me in paradise." No ishingu no hela ghola alo kughuna a la paradise la. Nge ti heaven tipau no, heaven, atsütsü, lake of fire tipau ye ithemu mlamphi kecho. Ekemu tipau shimphi la, alo kughuna a, ghicheghi me a, tipau, ti phukutho kemu ne pe akeu ti a hipau. Hipaqo tsaqi ni mai tai to no ngo ti pasü ti kha ti, hipaqo lono ulta pulta pe akeu pi khame kagha cheghi lono sa keu ne. Ya lo shi ni pu mai la, ini thange, pin kemi ange khame la. Nkumo pu khu khu shelamu va. Ike lake of fire. Ike ti hipaqo ti pi vepüzü ningu no piyeküsü lo jopana pa hi Hades ghi, hi Sheol ghi, hi Gehenna ghi, hi akithi ghi, akuchopu panongu no akithimi no pungu akeu tipau lake of fire la tsüveni bancho. Pu piyeküsü na pe akeu ye, death and hell also will be cast into the lake of fire. Akithi ngo, o ti ningu no amizü pe akeu tighi, amizü lake of fire la vesüve nani, ishi bancho. Ti piyeküsü na mtsümishi, ye pi pangine, lake of fire hipau ye, amizü hipau ye, piyeküsü 19:20, piyeküsü 20:10, ena 14, 15, hili likhi na pe tha pe pani pe ashekha la wo, ti mlani keu, tipau lono la ye ti hi amizü. Ike, kigho launo timi shou kagha thabeni shange. Kithimi tipaqo khüpüthü püzü kugho launo panongu shou kagha thabeni shange. Conscience, akükümsü, akhua jalo kütsa lhono keu tsüpe pangen. Kha ghi kuthu la, dispensation of innocence, dispensation of conscience shepi lano hu thange kumo. Tila ghulo keu no wo itehi ningu no kha keu kuto lo do ghulo kila ado ghulo keu akhu do lo keu tsüpe pangen tipau kiqi no timi shou kagha thabeni shangine. Ike conscience. Mosa ye za, maye titimi loküsü timi kighithi timi vethakulu, timi ughusho ghili, Alhou tsa kiviu Jisü ye khakulu kepke tipau lo ikhilu keu ikhilu mo keu, eno timi lüthü lakhi no keu küxü xüpe pa ingena tipaqo pi pesü timi shou kugha thape ne sheni, Alhou tsa no timi pelo kishi xülo ipi pe pa ingena, timi no tipaqo lono khankemo keu, piankeu, shankeu, mlankeu, thankeu, kümsankeu, chuankeu, shankeu kishi ingena, tipaqo lono timi shou kugha thape ne sheni. Aküxü pu kaku lakhi, Book of Life, ipi angi tipau, lape pu tipau kiqi no timi shou kugha thape ne sheni. Kugha thape keu hipau ye shili vekeu toi, kutomo no aghungu no ti ashiye mtha ghi kala, no, tishi ne shau. Ite ningu hiku atho atho kuthukile lo angena tipau atho alo kütsü ti atho shibzü. Alhou no courtroom lo kishi timi shou kugha thape chengena titoi Alhou no timi kümtsü shou kugha thape ne kutoi. Eno Alhou no judge shineni, Jisü no tipau execute shine shani. Ite Alhou ngo Jisü kümana i white throne judgment hipau shine kutoi. Alhou ngu kimthe kükala no. Eno ado kite lupu timi shou kugha thape ne shani te timi khuno mumtha. Ikemu kugha thape keu verdict, sentence keu tipau ye Alhou kupuju ghenguno. Hino kugha tha shakhau ke. Hino metsüghoi keu kugha tha alakhu Alhou no timi kümtsü shou kugha thape ne shani hino ashakhau shibzü. Hino atsülo veke pumu, hino amizülo veke pumu, tipau do shine shani. Ipu, i sheli piveke toi la PX le ithulu ange ti, azüghi qo ghi akithi, ti hi, kugha tha la tsüvenani. Akithi qo ghi, pano akithi pesü ti, ngo akeu tipaqo pesü tsüvene shani. Hell, Hades, ningu no ithi amizü pe akeu la, hell ghi Hades ghi, pano timi ti hi, axinemi pesü ngo akeu pesü ti kugha tha la tsüvene shani. Ipu, timi kümtsü tukhou. Ite ye onpu ithulu amo, okimiye uju ithulu amo, ningu kumuku uju ithulu amo, tukho tukho kümza pkhangine. Tukho tukho kümla kümza pangine. Tukho tukho kükümsü kümza pkhangine. Opulu momu, nono shimza pamu, tukho tukho kümza pshangine, kümsangine, mlani thangine. Tukho tukho tipaqo akuchopu pephepüzü, tipaqo hu, oshou kugha thape ne shani. Akümla. Nono kumla ingena, okhu kupuju lo kümla okhu tha akuchopu pesü oshou kugha thape ne shani. Küpülümiqo, kumkumo no ingha shilai, inapu gha mlave, inapu gha khüvenilai. Tishimone, Alhou she. Alhou she. He, kugha thape ne shani ne. Shou, iketi, akümla kugha tha akuchopu pesü, timi shou kugha thape ne shani. Akükümsü akuchopu pesü kugha thape ne shani. Thoughts, actions and intentions la. He kum küsülü ne shamane, Alhou shou pi, Alhou no ti, tipaqo pesü timi shou kugha thape ne shani. Eno, akithi, eno hiti Hades, hikima ghi pesü 13 lo hujuwe, PX 24 la, akithi ngo, oti amizü pe akeu, ningu no ithi amizü hela pe akeu ghi pesü, tihu, lake of fire la, lisüve ne shani. Khuje, aküxüpu kaku lo ithulu mla ingena. Tipaqo ghi pesü, lhokta mizü la vesüve ne shani. Ni Alhou vilo esina na khepeghi pu ili pulpit la kighini shaghi le kighini lakhi Alhou. He aküxüpu kaku hipau lo ijeghi yesü tsünima api Alhou vilo akighini shaghi cho. Küpülümiqo. Ningu no pula keu ningu no aküpülümi pi cheche keu hipau lo ningu aküxüpu kaku hipau lo ilo mo vaye. Ningu ghi lhokta mizü lo ilo no sake Alhou vilo mamzulu masangine. Khu khu mo aküxüpu kaku la ijeghi mo vekeu ye li amizü le vesü. Amlo kulo timi. Cho, msai chiche keko. Amlo ta kulo tishi keko tihi ithuluvene. Amlo kulo timi, pulmo kemi, kitiqeve kemi, ighi kiqhemi, küsalami, ajulo kümlami, küdu shiche kemi, akimkimi, kümtsü, amizü lo vesüvenani, tiye akithi, akiniu ke, lake of fire, hi bencho, igiti, ishi vepüzü hino ti, kugha tha, new heaven, new earth. Ado kila extra minute 5 ado extra luveo nongu shikimthi. Ni. Minute 5 tsüne sumo. Nongu shikimthi kümza pau pe khanya lo she. Ike ti te na te atsü kithe, ayeghi kithe ne. Kugha thape ve kethu. Kugha thape ve pu ite ti amqo kini shiva sho. Atsü kithe ayeghi kithe ngo amizü tsa shiva ne. Ike ti ite ye hu axinemi Lucifer Satan gholo, Antichrist ngo kichile tungku gholo, Old Testament, New Testament, küpülü kumomi qo kho kugha thape pesü lhokta mizü lo vesüva ne, lake of fire lo. Ipu ite ye akivimi, ami kuchomi, Alhou no thaktsüghi deve kemi, Alhou no aküpülü küxü lo hiye sasü lhokta lo iloveni pi khata pesü kishepe khiluvekemi mqo. Pimi kepu kahave kemu mqo. Tipau do sasü hili iloveni shiani. Ike hiye, tiye Jerusalem akitheu, ayeghi akitheu, atsa akitheu lo iloveni shiani. Tile hiye msüinkeu kahava, tile hiye akithi kahava, tile hiye amloghime kahava, tile hiye qanimlo keu kahava. Eno tiye lhokta shiaji, eternal health. Süma, nima, thima, kidney süma, heart süma, blood pressure puma, blood sugar puma. He, ni tipa tsala khan sugar ti timpa pe chakela. Kupu mo yu anna shi nong no jukela, kupu kula ju thula ni amtha yemi na bzu nong la ya ahu ghi shigil khan nong abi ne. Ahu kin khan nong abi. Alhovi mono. Ikemu hili ye kupu kula ashaji kivi kutoko la. Bishop kishukela nong kümtsa ajaghle shi ithulu akhani ne ikemu lüthu health history le lo ba la. Khu philo ku ksü kije ku khapu ngwangela mta kene. Ikemu tli ye la aksü kini boko nyung bishop na mana cho. Ashaji kivi shisü uvenya. Tli ye la, ite ye la, khanna khonye kulo chun shimon chani la. Ningu no sümghe ka axoine kulo chonyim, axoine kulo ye ta tsüle shine nye mokila te ta nye shoro shim Bible le thumla nye. Ikemu, ikula ghi sümqo ghile ta axoine kulo ngo de, akibiye ngo de, awo shikipki phuchegha za yula. Ikemu Bible le pa yu achuku kithe, akhati bo kithe, akhati bo chighi kin, akhati kithe pithi kyu po akha tsütsüla akhati pithe na nimpu po ye, ashaye shikipivi pu, agha khu shikipivi pu shana ye bai. Ke akhati tipau qo khochuva ye titi ne ti lhokta, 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 khani akyo, achuku kivi la. He, Deuteronomy le pa kyu ye, nong na Alhou pulo puta pa ithe nong no chusha kyu chuku sho kümgha tsüne panshi che pa ashaji kivi shi pene panshi ke, Alhou no achuku the tsüva ye timi chusü kyu na ashaji ke la. Tino lhokta la saloveni shangena ke, achuku kilve tsüne shangena, akhati kithe la. Ite ningu apple chuani, kukela kukela chuani, mda isive puka chumasa chuani thono la. Ka amlo sisi sa akhati jeli ti kukena preservative kola kola süpu chuani na shi. Ini apple farm lo ngo chege la. Ni pasu to vi ko apple farm lo ngo chege. E ayeghi la apple la dawi kasü yu no ngo de amlo ghimi bono shi. Ike ti to yu la. Chupu alokhe apostle na shi ke. Kemu te akhati kilve tsüne shani. Achuku akusho kilve tsüne shani. Ipu tili ye, itaghi akükau, ningu ite la. Agha khu kiqi lono amqo kiqi lono tisa phemu kümza pano rikemu tile akükau lakhi, aye, agha khu lakhi la. Ampeu Jisü Alhou Ampeu no. Cheno ti, kümtsü kükau shive püzü, tisheno, khüsüsü huvene sheni. Azü la, ayeghi la Purana Bazar zülhoksa, kushuvengya, ningu zülhoksa. Aza lo mono shi, ningu ti azülhoksa chupu ningu khügha lo amo kechoi. Ipa azülhoksa chupu amlo gha lo amo ningu Purana Bazar mqo. Asha khau kak tha pa yena tila piluveni. Ikele. Ike azü kivi tsüvene shani shi. Hi dancer qo kino no kunle sü qwanye kuno pose chunge. Müsüphange la. Ningu shikimthe achenge. Tha bo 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 le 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 pu huzü pu kati filter shi de kho shi de kho chana shi ningu compound no ngu chi chwa nge sho azülhoksa kim. Hile hi Alhou no azü kivi tipau no ayekha la kha yemi kümtsü tsüvene pena. He. O, football kive cheke qo ila azüghi khilana kela import shipu panongu züku kena pakta yu ya chene kela. Azüghi time ti na pazüm ya mono shiwe. Ike ti to keu la ke azü te alo mo keu ku kela ku kela, waterborne disease na 60-70% hospital lipa cha yu ya azü ne yu kuskine banshi. Ike mo tile eternity, lhokta la chelo kela azü kivi tipau pesü, ayekha la kha yimi kümtsü tsüne ake, azü lhoksa ye mage, küsükini shi mage. Tipau gholono, ilo kela tili, ningu ite kümtsa kuanna cho. Kuna khinem kuna küpülüm kela khumum thana cho. Ningu akcho ba nye thileu ye, alok tsüne meka ti ishi, Alhou no tipau gholono ningu tsümo va ye khu no khalune shani khu no amizilo vene shani la ite ningu ithik tü tashi lo amo ite, ningu kümtsa kuanna cho la kem. Adagholo ki lakhi wo chenge titli ye. Mtsümishei akhinem. Amtrim kütüta shivengyu part ways. Apshana za shana ibolom shana mtleti. Ala kütüta shivepu shenati. Vengyu la separation. Geti kütüta shivepu shenati. Alhou timi, Alhou mtha yem timi shivepu ti. Kütüta ghono mtsümishe khu vengyu po ithulu ani. O hili ye. Timi, akivi timi, la, akivi timi mqo tipau no tiqheli, tiqheli la tishi pekbe süsü ucho vengyu la. Ite ye ningu ti tiqheli la, he, ami kujo sham, Reverend na ngo qo ti anu lighi ite ye, pukam ki keu ghi ipeghi ani la. Maya kukena ti Alhou kiqe bolo no ighi kepe ani kemu Alhou ksa shuve ani, apu ye Alhou qe chaza, Alhou qe che, kemu tipaqo ite ye ti, tipaqo shive ani kemu ite ye ti tipau pekibe ma kecho. Lokta lo ilove kethu ye, qete ti kheli, ti kheli, ti kheli ti, akivi tipau, alokeu tipau, tishi pekibe süsü uveni keu generation of natural people la. Ti ighono ti akivi tishi pekibe süsü uveni. Tile ye ite ningu putho shani, pucho shani kemu tile putho khava, pucho khava. Ite ye tile akulho shima, tile ye akhi küvü ave pu shima, tile khesüne küvü ave pu shima kemu Alhou ampi küvü no tishi timi sasü putho pucho khicho uveni keu tipau ithulu ani. Eno aphughi tipau ye, lokta phughi atsü tipau ye, akughuputu jeli kümza pepe pani piyaküsü la, juke ulo kila, ajeghi akithe akithe kümza kheni akughuputu kutomo mtha, kati ruby akushu kulu ti ruby ithani ye ti, ruby la yem ti ithulu mphi ruby chekeu ti alolo ngo chekeu yewa, ani nguno peitha ye ite ti shuna ti gold ti peitha yem, heli pe aghi elai. Nanga ite kiti, ta akini la tsüqhipsü ngwani lai. Atsü la ye shuna tipau hu no, atsü chani na cho. Ipu küpülümi shuna la ala chine pikiku. Shuna shona ala chine. Kiu toi aje kipi, kiu toi akukushu, ame kushu akivi, aki alai, atsü alai. Ighono alokipu, eno. Timi no lhokta ipi akeu tile, alokuthu, alokuthu pula puju lo, Alhou likhi mla cheuve nani. Ite ye kinimi mla ani lai. Cho, ite ye pikulu shikulu mla ani lai. Ite ye ali alaghala cho mla ani lai. Ite ye phuitha keu mla ani lai. Ite ye akighicheu alokuthu mla ani lai, shitsau mla ani lai. Ado aghulo ki lakhi ocheni ke Alhou likhi mla uveni akimi. Akimi themi likhi akeu lai. Shiküküma ke. Alhou likhi mla uveni. Eno Alhou no Alhou kupuju khicheuveni, timi no tishi paqo lo khicheuveni. Ampeu Jisü Kristo apa Alhou no, Alhou yekipe tipau hu no, ashekha ghile kha tishi pecheuveni. Pu tile akivi likhi kumo no wa kemu, tile hi amizü tipau lo, Alhou kupuju lo, amizü, ami kükü tipau michi, pha cheuveni eno akhine mi ghenguno cho. Ete pite akeu mpho. Ghicheghime mpho. Amizü lo tishi, tighi photamo tishi piti phau venkeu. Eno, akhinemi, ye tili, aghichaghime tipau lo, Alhou kupuju thimla, khümla püzü tishi, imeu venkeu, mpho tishi, acheu venkeu, ithulu ani. Eno ashi, khau shighi. Küpülümi qo ye, Alhou gholo, atsütsü alokuno tipau lo, lhokta, lhokta tishi, khicheu venkeu, ningu hi, dress lo ithulu ani. Alhou timi qo, prophecy kuchou kene, vision kuchou kene, Alhou tsa kuchou kene, Alhou küpüghü kuchou kene, theology kene. Theona tsa hipaqo, ye mtha ke ghenguno ningu akhine shan no shi, mtha ke ghenguno ningu ye pula mo no shi. Ke hipaqo ithima saptsa kene ningu küpülü mene puchena, ningu aküpülü khüghüzü la kutokuo masa ke. Alhou timi qo. Hipaqo lo unge uno no kutokuo la nima. No kutokuo vama. No ye Jisü oulu thakha kulu shulu ama. No ye aküpülü thebe mtsümshe vama. No ye thivena ama kha kulu ithulu nani pi mtsümshe lu vama. No ye Jisü ye ou kha kulu kepi mtsümshe oulu thu kha kulu kepi ithulu ama. Pula keu ye tighenguno kene. Akivi mla keu ye tighenguno kene. Tighenguno hipaqo ithulu püzü. Ye ina mla ghina, ina pia ghina, ina sha ghina, ina kiu kiu kuwa ghina mo. Nye hipau avezü mo nge uno mlani epena. Khün epena. Shilu agha ete, kükümgha küpülümi kene keu. Hipaqo vezü mo nge uno, ningu, aküpülü taghi, anyepa kushikhe thepüzü, tishena kümgha keu shilu no lo pi, Alhou tsa hipau pesü sina, chighi kulumi kümtsü lau Alhou she pe shilu ani, Alhou she. Ningu, utulakhi, aqo shi, akighini shikipu shine. Isina Alhou tsa kiu chulu agena. Ye. Ina pishive yono nye short lau vene pe amo kene. Ina pastor ke, nighi niktok mokto manna ke, ningu kiu Alhou tsa chulu agena, po khemna. Lüthü kükha ghenguno. Ningu akighini shine. Alhou, kipimi khine agha ye khislo, ibzü. Ningu pula lo ki, velo kuno shi. Tipau lo lhokta la chelo lupenge, ni kümgha tsülo pi. Ningu aqo shi akighini shipu, sütsa lakhi kini news ne pasü. New Reverend pulo, in kütkha tsüpeni, ningu aqo shi akighini shine. Alhou she, Alhou akiviu akiqheu, oshikini. Ampeu isina, otsa peni lau ighike, ighono oshikini. Nio qewa shamu kümtsü mkemle kim timena wai, ikemu. O Ampeu nono, Isina keu phulpe keno tipau pesü o timi lau ashe shiva ke. O nina sana, khakulu tipau mtsümshe mlana. Lhokta tipau mtsümshe mlana. Ayeghi lo kha cheni kemu no, ni kipini ikhna khitsi. Ni khalu tsülo. Ni kipulu kuchou shi tsülo. Ni kipula ni kutha kuchou shi tsülo. Ni kikümsü ghola kuchou shi tsülo. Eno ni sasü. Lhokta lo kipushi. Ni khalu tsüpenike. Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Akishena akikeu husükümsa kümtsübo tsani alhoshe. Nimpu Jisü akiviu alhoshe, hallelujah, praise the Lord. Taghakhani tsala hipau lo ningu pelo no chinekile ghipüzü. Otsa akupu akighipi tsa chulpeke oshikimthi alhoshe. Kungugha lo unike, kushukukha, tipaqo kachesüsü ilongikeu ye, aküxüpe süla, aje süpa kemi khe ilone pi, oqeu vecheono otsa chulke, amlo kiqena, nono oqeu nivikhu pesü, tagami haha chenike, nine nikijivile achenike cho, isina ghi otsa kuchou, kungugha lo luvenikeu, alhomizüle pitinge pqo kizü vüsavili mchighi, nivile pitsüpeke shikimthe. Oqeu kümghatsü, chulkemu kümghatsü püzü, ningu hopono otsa chilono, thoslo toi, ngo ave pekelo ikemu idai thughi püzü, ningu pelo no, ni hetsü khono, kung chigha lo unge po, mnekhi aküpülü shilpelo. Chikulum kümtsü kümghatsü, oqeu kümghatsü, khavingo hungimthe na, ningu kümtsü kü khatlo pe Jisü jela na kakümto khulveni. Amen. Alhoshe.